Baka ngelama tu begulai enggau Igat enggau Bosley tang malam tu kitai special mimit. Igat, Don enggau Bosley begulai enggau kitai ditaburka terus siaran secara langsung ba Facebook enggau YouTube Igat enggau Bosley. Sehari tu tujuh hari bulan tujuh kitai belabuh baka selama jam lapan malam. Nama berita seduai di Kuala Lumpur li enggau Dun di Bintulu? Oh, manah manah. Kuala Lumpur manah eh, baka ke sehari tu. Mina nya aja lah nama tu. PKP nya aja. hmm. Okey, PKPD kita dia neh. PKPD amat, PKPD salah. Tinggal tadi dia. Ya. Nama berita Dun? Suara, suara nak dengar, suara nak dengar. Mungkin bisi problem suara nuan. Uh, bisi? Oh, Okey, nya enggak, maya. enggak ada lah. Ah. Okey, bisi di. Okey. Nya, bisi neh. Nama berita? Hmm. Oh, uh, berita manah. Okay. Mm-mm. Uh, berita manah uh, hari hujan sehari tu. Mm-mm. Uh, Ya. Tikas penyelap 18 laban kena ikun. Nya nyebut 18. 18 kelalu celap nya. Oh. Uh, Jadi baru udah makai, baru udah matah kelengan, ngerumban tadi, ngelulun utai. Ya. Hmm. Nya nya jak lah nengka ke pun jako ku dulu. Aku Ya. aku nak nak sempat aku nama tu makai lemai tu laban kami baru habis town hall tadi. Ya. Uh, town hall cukup nyamai. Oh. Nama tu uh, berandau ari Kuala Lumpur, ari semua tempat termasuk ari Hmm. Rusia, ari Astrakhan semua. Ngena ngena internet ja. Ya. Mayuh, Neh, ah. kita- Tubuh 6 60 ikut kami tadi. Nak Ya. nak sempat ke makai tu ni ngagak ngagak air ja. Mm. Ah. Kami di menua Bintulu sehari tu uh, lemai tu benar mau hujan. Tu nyu agi memesai nyu ka badok tang lemai tadi tadi balat enda hujan. Hmm. Nyu lemai tu nyu kira nyu Ya. malam tu nyu Itu- kira itu pun mana balat, ni ya. lah. Hmm. Lagi balat dia. Ya. Mm. Okey. Taja Aku ditu pun agi balat, agi bangat. Lagi balat ni. Ba aku Agi di, ditu. agi dinga memesai ya. Oh, lagi dinga ni. Ba, ya. Hmm. Saya apa teh nyawa tu lagi. Eh ke mana? Timbal kari hujan tu. Oh, nan tu nyari ninga. Ya, okey. Mm. Okey, uh, ngagai bala kita ke benua mendiang ke kami baka ke malam tu jadi beranak malam tu kami uh, special mimit kami bertiga dekat Begulai uh, keterubah ya. Dalam podcast baka ke malam tu ngambil bunyi kurang. Laban Mm-mm. laban tuju kita segi nama tu kena muka runding orang kena meri kesedaran. Jadi nada salah kita dekat Begulai mayuh. Uh, Mm-mm. nada salah kita dekat mai ba- seberapa mayuh laban paling manah pasal stream ya tu ya udah sam- sampai 8 orang asai aku. Mm-mm. 8 Ya. ikut nak. Hmm. Ya udah Bedang sampai 8 ikut. Berapa last? Abang tua seringnya berbayar, ni ingat ke berapa? Betul betul. Uh, laban kami dua yang ambil ke berbayar. Jadi Mm-mm. asai ku uh, sampai 8 limit ya. Jadi mayuh mayuh oleh artinya lah oleh ngau berandau. Ya. Uh, makin makin mayuh ke kita berandau, mayuh makin mayuh ke randau ya. Sebenarnya mayuh ke topik retinya mayuh ke penemu dipansut ke. Ya. Nak cukup pemana ya. Ya. Uh, Okey, uh, sebenarnya kena ngepun kena dulu. Uh, terima kasih yang bala kita ke benua mendiang ke kami bertiga baka ke malam tu. Jadi bagi selama uh, anda ngai komen uh, ambil ke bala kita uliah nama tu, uliah penemu serta utai kita tanya kita pen uliah, uliah tanya nama tu, uliah disaut. Kelebih lagi untuk maya live. Laman kemarin Hmm. kita bisik nama tu uh, uh, Tuan Michael Janggi. Ah nyak ya. Hari Ya. hari IKM Bintulu. IKM Nak Bintulu. sempat aku kat ah kat kan nanya soalan. No, udah pansut bagi bagian jawapan ni ni ya. Ya. Ha. Mm-mm. Oh. Okey, uh, sebenarnya ni Gat, sebenarnya ngepun uh, aku kat ngepun dulu ke nuan ngepun dulu? Laban aku Uh, kat mantai ke bisik duit ti apa nah. Nadai salah nuan ngepun dulu ni. Nuan ngepun dulu nadai salah lagi ku Mm-mm. cerita begat nama utai kenyadi dulu. Kita ngenang utai kenyadi lagi kita ngelansak topik kita baka ke malam tu. Kita ngenang utai kenyadi ba uh, ba dunia kita dulu. Au. Betul betul. Ha ah. Ngepun dulu ni. Mm-mm. Ah okey. Uh, jadi ke malam tu aku dekat ngelansak pasal duit ti ke paling penting bermula 7 Julai sehari tu. Ya. 7 Mm-mm. Julai 7 uh, 7 hari bulan 7. Jadi duit ni adalah keterubah ya pasal moratorium. Mm-mm. Ngambil ke bala kita nemu. Uh, Bank Negara sirak udah mansut ke pasal moratorium. Uh, tak buka tarik uh, nama tu Mm-mm. laman web Bank Negara ni tadi ke? Klik jap bak laman web Bank ni. Negara tu. Mm-mm. Bank Negara. Okey, scroll ke baruh. Ya. Jadi jadi Scroll ke bank baruh. uh, nama tu moratorium tu uh, moratorium tu cukup mana ya? Sebenarnya Mm-mm. nanti kita berguna ke moratorium tu cukup mana ya? Tapi sebedau kita ngambi moratorium tu, kita mesti kena nemu beberapa perkara. Keterubah iya, moratorium tu diberi dalam 3 bulan tauka 6 bulan. Semua ulih magang. B40, M40, T20, usahawan mikro, semua ulih magang. Ia secara automatik, tetapi bila automatik kita mesti ke apply mega lah. Mesti ke apply taja iya kelulusan secara automatik. Mina dalam moratorium tu kita mesti ke nemu sekali ke kita betul-betul beguna ke moratorium tu atau ke enda. Laban moratorium tu enti baka 3 bulan jadi kita ulih deka di extend sida sampai setahun. Enti kita ngambi 6 bulan deka extend agi 2 tahun. Enti kita beguna ke duit reti nya kita beguna ke nama tu moratorium tu kita tau apply tang enti kita ulih mayar bulan-bulan manah nibuh ngambi moratorium lah pia iya. Tang enti enda ulih nadai ku jaku nyadi tu bisi nama tu baka scroll ke baruh. Nyadi bisi kita mesti ka macha tu dulu nama utai ke padah dalam setiap bank tu berbeza magang. Bisi 18 bank ke begulai ditu jibri baruh. Baruh. 18 bank ya. Tu. Jadi tu antara 18 bank ke bisi daripada aku tadi lah. Sida ya ke meri tulung pasal moratorium. Ukai tulung ke partai andal. Tu lebih ke nama tu kira ka ngumbai tulung ukai tapi dalam masa sama kita mesti kena nemu bank pun sama mega sida iya mesti ka bisi ngambi interest ngambi untung mega. Taja pen dalam pelan pemulih diberi perintah tu sida sambil nulung tapi interest pun still bejalai. Okey kita meda aku ka muka dalam 2 3 2 3 ti bank dulu ngambi sida meda buka ba WhatsApp tadi ba WhatsApp tadi. Alright. So okey. Kita yang muka dalam 2 3 bank lah, 2 3 bank. Baka contoh Maybank. Maybank go CIMB lah. Oh. Maybank CIMB okey. Okey, nanti kita meda ba laman web Maybank kita minat naik ba Google search ya. Dia type kita Maybank moratorium automatic utai tu akan mansut. Kita boleh milih jaku Melayu ngau jaku tajak lah, jaku orang putih lah, jaku ribai. Kita boleh scroll ke baru. Okey. Jadi bisi empat titik cara begini kita akan apply tu nanti kita meda sama ada kita nganjung email, kita submit ba nama tu send email. Send email. Sekali ke kita ngagai sida empu Maybank empu tau ke kita telefon ngagai Maybank, tau ke kita ngena Maybank online. Nama tu Maybank tuju online nya kita boleh apply dia mega. So mayuh cara lah. Tu nanti kita meda tu tadi moratorium tu apply ngagai siapa ke ngambil mortgage rumah, siapa ke personal loan, overdraft, ASB loan, education loan pun bisa, hire purchase kereta pun bisa ditu. Okay. Kita meda dekat bak tanya bak nama tu CIMB tadi. CIMB. Utang kalau ke jako ya le. Kena utang ke jako ya. Kena utang aja mai. Bagi utang aja. Ah betul. Ngambil sira ni ke bagi utang bisa semina siti daripada aku nadai credit card nadai. Retinya credit card kita nak boleh ngagak moratorium. Utai ke bukai boleh magang. So baka CIMB tu pada baru lah. Sigi utang dulu. Betul. Betul. Nanti kita ya scroll ke bawah kan. Okey. Jadi semua tu okey, tu adalah untuk CIMB berarti dalam 18 titik bank semua bisa merik moratorium. Kita boleh ngecek bank-bank nama kena ambil kita mega dalamnya macam-macam bank, 18 titik bank. Jadi kita ubah ya pasal moratorium. Jadi yang kedua, aku dekat madah ke kita pasal dekat WhatsApp tadi. Nanti kita ingat bagi seringnya kita bisa berandau pasal aku kan jadi cikgu. Aku kan jadi pengajar, aku kan jadi cikgu. Aku kan jadi pengajar. Mina bila aku buka dalam Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan tu tadi, yang pun laman webnya bakal ke mayu orang pada aku. Nak boleh masuk. Scroll ke baruh mimit, scroll ke baruh. Laban dia baru buka lemai tu li. Ya game. Laban baru buka lemai tu pelabak ku sistem menjadi jam. Okey, baru setik. Okey tu ah. Udah buka tumu. Okey. Udah buka tumu. Buka Simo. Betul. Jadi ngagai bala kita ke benung ke apply, kita tahu muka bak Facebook tu, ngagai Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan. Klik kita bak laman web ke diberi setidaknya warna birunya. Klik kita dia, anda boleh masuk. Pelabak ku laban jam ah. Jadi kita mesti kat klik ba laman web tu udah nya kita daftar laban traffic dia tu sangat tinggi sebenarnya. Pelabak jadi server nya sedang madah. Server mengalami kegangguan capaian. Ertinya orang ke minta tu cukup tinggi. Kelebih lagi ngagai kita buat Sarawak ambil lah peluang tu laban sidak gunakan 18,700 lebih. 702, 702. Reti nya pengambilan chukup besai dan pengambilan tu adalah one off, reti nya sekali aja. So ambil lah peluang tu kita apply ka jadi cikgu. So nya aja gat ari aku yang keterubah pasal moratorium bermula 7 hari bulan 7 pia mega ngagai sapa ke minat jadi cikgu dalam hebahan pengambilan khas tu secara one off kita ulih masuk dalam laman web tu pelaba aku sida benung ngadu ke taun baru lah. Laban orang apply tu chukup mayuh. Oh. Ila ila kita ngelansa baru senentang peminta nyadi pengajar laban bisi kekosongan 18,000 lebih. Ila kita ngenang baru laban sehari tu iya baru dibuka dalam hari 4 hari 5 tauka hari 6 kami deka bekunsi enggau kita tips-tips. Kami akan madah enggau kita keni cara kitai deka daftar antara tips ke dikunsi ke kami hari 5 tindak hari 6. Aku bedau ka kunsi ke pasal tanya aku nemu sigi first buka memang sigi enti kitai ngisi memang baka memang Green penuh. Tea. Memang penuh. Kita betul. Macam-macam dulu. Nadai salah. Oh. Betul. Okey nama ya lebih-lebih lagi baka baka sidak ke benung ninga podcast kita, sidak berpadah ngagai bala. Nya cukup manah. Nya tuju podcast kita sebenarnya ngambil kita boleh penemu, ngambil kita boleh nama tu ngiga info nama ke bisi kami dekat berjurai ke nama info-info penting. Ya. Pelaba aku. Nya kebuah nama tu nya antara sebab ialah namanya nama tu penuh lah. Jadi ngarap ke kita boleh kerja. Ya. Terima kasih Ali ngau info ke udah diberi nuan senentang monatrium ngau kita empu moratorium ngau SPP nya minta jadi pengajar. Lalu aku ka terubah tu aku ka berterima kasih ngau kita empu unit ICT Media IKM Bintulu tu empu channel lah selain daripada My IKM Bintulu nya hz.co atau Haidir Zaili sikut hari unit media kami ke ngagak video dikumbai kami namanya MJM nama panjang ya nak ingat ke Minggu Jalinan Mesra. Sebenarnya sidak ke nembiak tu namanya sidak belabuh belajar tang ke videonya dari video 2019 ni laban 2020 kita ini udah kena COVID nak boleh kita ngagak orientasi bukannya kira orientasi lah kumpai kami deh tang kami ngumbai minggu orientasi pelajar ti non bedak dia rindu lah ti kita baka kita baru masuk belajar subah neli dan namanya baka kami IKM tu memang special lah. Ini ram laban kami segi menyediakan servis gunting rambut percuma nadai pisien bukai lah pisien cukup mana tu orang lelakinya semua dibotakkan. Ini raw cuma laban siti mayolah kebuah nama kami ngagak nama botak kepala lagi ku ngelansak nama kebuah lah. Lalu bukan benda mayolah aktiviti ke diatur ke maya minggu aktivitinya terelah rindu sidak ke nembiak pun rindu. Maya kita ke belajar dia non benda namanya maka kita ke skor sebab skor tinggi bila kita boleh tawaran gagah hati kita boleh punya madah ke pindai rindu hati lebih lagi kira nyamai mah kira nyamai mesti nembiak atau laban sekedarnya bisa anjung pindai sekedarnya bisa ke kediri nadai ndak amat bisa kediri sekedarnya li sekedarnya aku kalak ke medak sampai ke sidak ke berkerusi roda pindai anjung bisa mekau. Lalu ingat aku tua adun pan subak pan tua ya ke Kuching kediri aku nganjung adun banyak ke politeknik di Kuching banyak. Berbaik ke biak bunyi ke cerita nanya nah tang ana cerita dulu lagi ini panjang cerita kisah ngelak orang cerita. Betul. Aku nampung mimet kan nampung mimet. Nampung. Okey. Aku sampai ke combo pun ingat ngau aku. Sampai ke combo pun ngau aku hari pun sampai penghujung sampai combo sampai ambil semua. Yang lansak mimet lah ngampung mimet aja. Nama biaknya ke jadi ke. Buan biaknya ka. Biak baik adunya hari mansang yang masuk politeknik sampai ke konvo nak biak yang sama. Biak gareknya tadi. Jadi biak hijau dia nak. Biak hijau, biak hijau. Biak legend ya. Biak legend. Biak legend. Segi nak tahu dah buai biaknya. Nyak segi nak tahu buai lalu-lalu dia. Jahit begini punya simpan mai. Serang ke museum Kuching dan buka baru kan anjung ken ni lah tak udah biah PKP tu. Ya betul. Ni biaknya dah tu ni. Dah ke. Okey bisa berumah panjang? Betul berumah dia. Betul berumah. Ni ingat ke laban nyu dah kita ke gawa nyu leh ke kita terbeli ke biak nyu nak teringat ke biaknya. Tang agi bisa. Agi meruan. Agi meruan. Ya. Betul. Laban biak nya cukup besai pengingat ya berarti andal. Da bai aku, bai ari aku, bai Igat, bai Adun tampung nya cukup besai reti iya. Sampai ke biak nya cari. Oh. Cukup besai. Bisi sentimental value ya. Betul, betul. Oh. Betul. Ha. Lalu kira ke meri tahniah lah ngagai sida ke bulih palan pelajar ke baru tu mayuh sida udah start bulih nama. Laban nitih ke sistem UPU, sistem UPU kitai ke minta baka politeknik, sida ke minta di universiti-universiti, kolej komuniti, even kamu di IKM sebenarnya li udah bila ku check baru udah kira ke last week udah nama nya udah kami enda nerima pelajar lalu benung milih diatu, benung milih pelajar. Lalu mayuh sida tu udah ditawarkan lalu sekeda nya nganti-nganti sampai hari lima tu kini sida ke bulih lalu ku meri tahniah ngagai kita kena bulih lagi tau kita ninga kami sampai habis tau nama utai ka dikongsi kami. Laban ti kitai bisi ati ka belajar bisi chara. Laban sehari tu kami ukai ngelansa ke kisah kejayaan pelajar kami ke udah mujur dalam sida ke bekerja tang kami ka ngelansa agi nama palan-palan ke bisi ke ke begulai enggau kami udah tu ila agi bisi kusung eh ke ulih dilawa kita. Anang irau asal agi kita ka belajar agi ulih anang irau. Terima kasih ngagai kita ke benung begulai enggau kami mayuh mega udah di komen-komen ke diterima ku tadi li bala sida cikgu-cikgu pun bisi mesej aku mana meh fokus kita ke laban ulih bekunsi enggau nembiak sekula kami. Terima kasih cikgu laban udah bekunsi mayuh alih sebenarnya komen-komen sida iya sampai bedau ulih bacha-bacha aku lah sida ke bekunsi. Lalu aku diatu promote enggau sida iya lah enggau sida ke begulai enggau kitai. Suba tua Igat enggau Bosley aja. Tang sekali tu ba podcast kira ke ulih ke bisi meh aku udah tu. Kitai bisi Don. Ila bisi Don bisi kini ti aku nadai. Bisi kita berandau. Nama udah aku igat pasal bala cikgu ke nya. Uji nanya bala cikgu igat nama utai ke nama utai ke dikinginka ati sida iya ngagai bala pelajar sida iya. Contohlah soalan uji nanya sida nama utai ke deka sida nama perkongsian atau ke sharing ke deka dikerindu sida iya tau dikongsi enggau bala nembiak sida iya tau madah ngagai kitai mega. Ni nemu kitai ulih ngenatai ke nya sekali ke kitai empu, sekali kitai ngiga temuai, sekali ke kitai minta bala tulung bala perintah ari government kini. Nadai salah. Ya, antara ke dikongsi ke sida iya ke sempat dibacha aku li paling manah memang palan pelajar. Kitai ngelansa palan pelajar baka sebedau tu kitai mai sida ATEC, kitai berandau ke sida IKM, hari lima tu kitai berandau ke sida Centexs, semua tu palan pelajar dikembuan perintah magang-magang. Lalu kira ke agi nyamai endur kitai belajar, nyamai endur kitai milih pelajar nya tadi agi murah. So nya antara utai ke nama nya utai di dipadah sida pengajar bisi ke mesej enggau aku lah sekeda nya. Sida pindai pun bisi mesej aku sekeda nya bisi ke empai ulih dibacha aku lah. Sekeda maya-maya free ulih ga macha. Tu laban palan ke tadi ke nyedia ke peluang ke chukup besai dalam pengereja pengawa baka kitai tu deh baka aku tu. Tua ulih nyingkang kaki lebih maju agi mujur agi enti jalai nya betul enda sesalah baka kaban kitai Rudy empai lama enggau sida ke bukai. Pemujur nya nang sigi bepanggai ba diri empu aja lah. Nya ku nampung nya tadi lah. Betul betul. Bisi teka kunsi ke nuan Adun sebedau aku nyampung randau kitai? Laban kitai anu ka semak tu ambil start kita randau. Angai nama ya. Yang ba aku dia. Bisi apa mimit? Ketika? Tepetang mimit peda. Ketika? Oh. Oh petang mimit. Oh. Engka nya lighting nak manah tau aku sigi petang ke kini. Ah okey nya okey nya ah nya okey. Ah nya okey. Oh. Oh. Semak agi okey. Kan lansa mimit pasal school technical nya lah. Oh. Laban ya ketemu aku. Laban indah orang ke ukai bejai landa tu. Indah ke nadai school technical pun nemu gawa technical. Tang enti tua ngambi bidang technical tua patut advance agi penemu knowledge ari sida ke bukai. Reti nya tadi ari segi teori enggau utai-utai bukai lah. Tapi kitai ngereja pengawa nya nang sigi sebaka sama magang. Cuma. Knowledge nya mai kitai renggat ke lebih tinggi agi. Nya lah tai ke dikunsi ke aku. Betul. Aku ka nambah mimit pasal ke sebut adun nya tadi. Ukai semina knowledge tapi utai ke nambah ke kitai enti kitai bisi value added pasal ukai enda kemari nama tu Tuan Michael kitai bisi madah siti sida ambil belajar udah ambil sida belajar nya sida bisi siti agi nama tu kompetensi label baka iya nyebut pasal chargeman sida nyebut nya. Jadi utai nya udah ambil sida belajar sida udah bisi kompetensi tu. Pemandai udah bisi, penemu bisi, kompetensi bisi. Gaji nombor satu lah munyi ku orang. Enti kitai utai nya nya meh utai nya deka ningkatka level kitai agi deh. Nya baka kami sama baka kami oil and gas sama mega. Orang tu bisi sama mega diploma, bisi degree sama mega, electrical sama tapi nama utai ke lebih agi dalam sida iya adalah sida iya bisi COC kami kumbai kitai kompetensi kompetensi lah sebenarnya. Sida ulih nyadi electrician, sida ulih nyadi ETO, ETO bila sida bisi COC kerja sama tapi kena nentu nya COC iya. Bayangkan electrician gaji 400 lebih, ETO gaji 700 lebih. Sehari nya. Ya. Nama beza iya mina COC nya beza iya. Laban kompetensi nya ke beza iya sedangkan kerja nya sama. Ya, betul. Keda COC nya lah. Aku setuju penemu nya tadi. Ya. Sebedau tua ngangau, sebedau kitai tiga. Ngai kesarau. Baru bisi adun. Enda teleba nya. Bedau teleba laban baru bisi adun. Ngambi senang ke udah tu. Sama bala temuai ke kangau kitai. Aku nyu kangau ke madek laban kitai madek deh. Sida ke bukai. Sebut madek meh udah tu. Nama berita madek. So rindu ke perkataan temuai kitai sehari nya Mister Marcus madah ke madek ku iya. So nama-nama temuai kitai ke sebut madek ke ka biak ka tuai ke kadang brother ulih tau sis ulih nadai masalah. Anu kalu formal enda rindu-rindu ati kitai ngagai temuai kitai sehari tu pun anu nervous mai meda gambar banner kitai interview orang malam tu. Relax au relax. Lagi kitai ngasuh masuk au. Aku nambah mimit kan. Kan nambah mimit taja kitai berandau rindu ati kitai ketawa kitai betundi dalam masa nya kitai mega meri penemu ngagai orang. Laban kitai betundi tu mesti tu laban ke enggai ke orang audience tu nama baka ke ninga ninga kisit munyi ku orang baka ke ninga nama podcast baka tu tapi dalam masa nya kitai mesti ka bisi tundi kitai mesti ka bisi ketawa randau secara santai tapi penemu ke dibai kitai nya sentap bisi. Nya utai ke nya cara cara ke maya hari tu lah. Betul betul. Nya lah meh ngirup baru mansai ke penemu, enda ngirup enda mantai ke penemu. Tusah ke jalu neh ada kayu tada babah. Pia. Au. Meh tu meh kitai ni ni bagi ambi nguji ke pemerani diri. Betul. Betul. Ya. Oh, ni gambar aku tadi sebentar. Sebedau kitai ngangau ke temuai kitai li, aku sempat nerima nama nya mesej ari kira ke ex student aku mega li, kira ke menyadi kitai siku tu aku nunjuk ke gambar iya dulu. Enti ngenang kisah Rudy, kisah Rudy li menyadi kitai semester sigi tu umur iya 26 taun. Enti Rudy sehari nya 21 taun lah. Ka belajar. Tang menjadi kitai semester sigi ari menua Julau tu, dia nuan berunding. 21 taun baru iya bisi ati ka belajar lalu iya nampung kira ke besyukur meh iya laban iya bisi form 6 iya tu terus bulih ngagai diploma 26 taun lalu apu panjai mat diberi iya cherita. Manah mat terima kasih sigi lagi aku macha. Manah mat cherita iya. Kati aku lagi aku macha iya bisi send aku last minute aku madah aku bisi live dan iya apu jampat jampat iya mesej jaku Iban panjai dua muka surat. Lagi aku macha kisah kati iya ka belajar dan dan kira ke meri pengaga ati ngagai menyadi kitai semester sigi tu iya baru udah mujur diterima gawa lah. Sebenar tu iya bisi pengawa mega tapi tu kira ke pengawa ke chukup lumayan ngagai iya laban iya nguna chargeman, iya nguna utai ke dipelajar iya nya tadi, iya nguna chargeman ST nya tadi ba palan kompeni ke manah lah. So beri ati ngagai iya laban enti ninga cherita iya tu lagi, lagi ku ngelansa, aku beda ka ngelansa laban ka mai temuai kitai. Chukup manah cherita ke dikunsi ke aku. Aku aku sebenarnya minta mimit aja biodata iya tapi kena ga aku nyangka iya meri aku enggau pemendar ka bekunsi enggau kitai. Ngambi kitai tu ulih ke runding munyi ku iya. Tu gambar iya enggau kaban-kaban iya. Maya sekelas enggau sida iya tu suba, aku ingat ke siku indu lah indu tu. Ai nyin tu siku tu aja indu sekelas enggau sida iya. Kadang-kadang bisi dua iku indu. Iya tu walaupun siku indu iya ulih begulai enggau orang. Dalam teknikal tu biasalah kitai kekadang siku indu, dua iku indu, ti mayuh nya sampai lima iku nya kira ke ok nya. Tapi siku indu pun dia ulih begulai enggau orang. Tu kaban iya lah, tu gamal iya tadi, tu sida sekaban lah. Ya. Okey, aku akan lansak lagi aku nyerita kisah menyadi kitai Sylvester Sigi tu panjai udah ditulis iya nembiak ari menua Pakan. Tahniah ngagai iya udah mujur mega bulih kompeni ke manah, kereja ke manah laban aku ingat ke maya aku keterubah aku meda aku ngajar sida suba aku suka aku tu jenis suka yang bekelala enggau orang enggau nama pengawa sebedau tu dan aku agi ingat lah ingat lah nama nama nya cerita iya. Ingat ku sebut ku mega nuan ari Julau enda ingat ku cerita iya. Nuan tu suba kereja kerani enda tu tu okey okey ingat ku. Lalu dilansa dikenang magang. So ngarap ke kita sempat menusi cerita tu ngambi kita ninga lagi nama kebuah ka belajar lalu nama utai ke udah ulih iya baka ke diatu. Taja pan umur 26 taun agi kira ke laun mendua belajar tang reti iya ti kitai amat amat ka belajar nama nya ulih nadai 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 masalah. Kitai ka nama nya meda runding kitai empu lah. Ya. So kitai bisi temuai baka ke malam tu. Ngarap ke seduai iya nekan link dulu lagi kitai approve. Kitai bisi temuai dua iku orang bujang. Eh tadi aku ungkeh bujang li. Tadi aku ungkeh bujang tang edit ku baru ga laban sebenar iya bila bila aku macha macha komen orang ke share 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 nya tadi laban mayuh orang share deh laban aku bisi bisi mula nya kekadang jaku Melayu kekadang jaku Iban. Bila orang ke share nya tadi nama ti padah sida iya nama bujang ke amat ke bujang tang skodeng ke baru ga di Facebook seduai iya. Ngambi ke aku aku ngebetul ke dulu sebedau duai madah kediri lagi ti nitih ke ba Facebook duai iya siko nya tadi madah engage. Siko nya siko nya madah tadi in relationship. Oi, so, sama artinya. Sekira ke Kira ke madah kediri dulu, kira ke nadai peluang lah kita au. Tapi tapi kita mesti nanya seduai lagi nama nama di sebelah ini amat ke enda au. Betul. Kita ka nanya laban laban tentu temuai kita ka nemu ga. Enda tau bula-bula meh ba podcast tu orang meda. So ya. Ya. Okey. Ngarap ke seduai udah nekan, neguai sabar dulu. Nekan link kitai seduai ya. Ni seduai Stephen enggau Te nya Adriano ngarap ke seduai nekan link ke udah diberi kami tadi. Lalu aku enda ingat minta pemendar tapi asai ku ulih lah aku macha tu sementara duai ke masuk. Tapi aku bisi mesej apai apai Stephen tu tadi. Aku ka izin ka aku macha tu lah laban siti komen ke diberi iya sebedau aku sehari nya aku bisi aku meda Adriano enggau Stephen tu diuchap ke orang nama nya tahniah lepas tu udah mujur masuk Shell tapi meh nya lebuh kitai benung rabat bisi parai orang berumah jadi aku enda sempat ka meri congratulation pa semua deh lalu aku laun lah tu antara missus apai enggau aku ku iya aku macha lah mimit au minta izin lah pemendar ari apai empu laban manah amat komen iya ku iya mesej enggau aku. Selamat ngalih hari cikgu lama tu deh sebedau aku tu aku ke ngangau ke temuai tu. Uncle ka madah ke pengaga ati ngagai nuan cikgu laban udah lama udah sama bebendar enggau uncle ngiri ke penemu ke bala nembiak uncle. Stephen tu 6 taun 5 taun asai ku. 5 taun belajar di IKM ari tulung nuan ulih masuk suba diatu enggau officially gawa enggau Shell. Nyadi plant operator. Minta electrical suba tang beri orang operator. Meri besai terima kasih ngagai nuan wat ke diajar nuan tuition math suba dah setaun ba Unimas. Oh aku ingat ke bisi ngajar menyadi duai iya mega au. Bedau kala ngindik kaki ke Unimas laban PKP, iya ngambi bachelor dalam mechanical engineering. Enti enda bulih penemu maths tuition enggau nuan suba. Ka tusah meh SPM. Masuk matrik setaun iya suba ke siko deh. Nya ke indu ngambi medical lab di Sabah nganti praktikal aja. Setahun lebih udah betangguh arap ke covid kitai jampat pukas kitai ulih pengidup baka suba. Stay safe, stay home, Uncle Bangang. Tu Apai Stephen ke bisi bisi bekunsi enggau kitai lah. Terima kasih Uncle laban nuan udah nama nya bekunsi ke nama nya komen ke manah lau ngagai bala kitai. Aku bekunsi nya minta ngambika bala ulih meda lau. Ni seduai udah masuk, Adriano udah masuk, siko da ne guai. Sebentar. Oh, udah masuk kini. Takut kesal anang kenya. Irup kopi dulu anang kesal. Buruh dulu dada. Buruh dulu mua. Kita nunjuk ke gambar baru ni buah. Ah, tahu, nada salah ya. Oh, kita nunjuk ke gambar baru seduai ya, ngambil dua reliek dulu. Ngagai kita ke ka begulai enggau kami dah tu, anang enda ingat share-share dulu, bekunsi meh enggau semua dulu. Ni gambar seduai ya. Tu gambar diambil seduai ya ke marik mega. Laban ku ka ulih duai duai ngambil gambar ke sesigat mimit ku aku. Ngambil ke sementara nya ulih aku macha tanya dulu, macha komen nya lama. Sementara nya. Okay, aku nunjuk ke gambar dulu li. Tu gambar seduai ya. Tu gambar orang bujang tu. Siti ngena emas, siti enda ngena emas lah enggai kumbai rena ngena emas lagi deh begambar. Laban kita ke kadang ka begambar ba kita peda tubuh orang lah. Tu gambar seduai ya lah. Ti kita ngala ti kaban kita enda salah kita komen. Alright, lagi kita betemu enggau seduai ya, lagi kita berandau enggau seduai ya. Nuan macha komen dulu li. Sebedau dai masuk, komen dulu. Okey, kita meda hari ni dulu, pun dulu. Hari pun dulu. Au. Tekan nya. Au. Nadai dia. Okey. Kita bisi Tina Marudin yang madah shalom enggau selamat lemai ari menua Pirak. Oh, bah Pirak pun kita bisi meninga meh. Oh, reti reti nya ukai mina dalam kandang menua Sarawak, sida ari Pirak pan bisi ninga malam tu. Terima kasih. Tu student AKM suba dia nya nyambung degree dia tu li di Perak dia. Oh, cukup manah. Ba nama tu UTP kau UiTM Perak? Teronoh Perak saya ko. Enda ingat ke nama universiti. Enti ba Perak bisi temu tapi Teronoh enggau UiTM. Bukan UiTM ya Matic eh. Enda ingat ke. Lagi meh komen. Terus no baca. Okey. Tu kita bisi Oh Azmi. Hello tuan, nama berita? Oh mayuh tu. Student IKM tapi nemu jaku Iban. Sida menyadi kitai bansa laut pan nemu jaku Iban. Betul, betul. Tu medium language orang. Tu nama tu kita empu idola tu. Ya kaban tingkat. Tuan Rudi kitai selamat lemai mega nuju iya. Selamat selamat lemai nuju kita tiga. Ya. Selamat lemai. Kitai bisi tu Sylvester Stigi lagi iya empu cerita deka dibaca. Oh, tu Sylvester Stigi ke cerita iya kisah iya diberi enggau aku tadi li. Terima kasih laban bisi enggau kitai mega. Baca nada. Tu. Kangau ke ipar aja temuai nya ulih nadai masalah. Okey sama-sama. Okey. Gabriel APT. Ni mua Stephen enggau Andreno oh Sabah okey. Lagi Sabah. Oh, lagi kita meda gambar tadi. Tak tegap gambar nya nang deh. Rangkau besai belakang sepintu. Lengan sebetih ku. Dini alah laban agi kita meda sida ya. Okey. Oh, sigat seduai tu. Setidi dua iko ari Shell. Ha ha. Okay. Selamat lemai se enggau bala bukai. Marcus Janan. Ba U ni KL Mimet ko iya. Tapi di Perak. Nemu ko Perak. Ba nama nama nya. Setiawan. Setiawan ke saya ko. Ba tengah tu ba nak jauh ari pulau-pulau ni menua nya. Nemu ko Mimet. Ya. Cukup manah. Okey, tanya kita bisi Flavin DG tadi yang madah selamat lemai bosku ko ya. Tu antara kitai empu frontliner enggau siku penyanyi kitai. Bala pengerindang kitai, bala band members kitai. Tanya kita bisi Eric Erok siku alumni kitai mega ke selalu begulai kitai. Itu gawa dekat benung di tasik asai ku. Selamat lemai ngagai kita tiga enggau temuai serta ke meda live tu ko ya. Inya kitai bisi John Mark sama ari UniKL Mimit Perak enggau. Nyin tadi. Nganti ku ngingat. Saya ku ba Setiawan saya ku. Dinya kit ba Lumut au sida tu. Sama enggau Tina tadi tu. Enda jauh enggau Pulau Pangkor ku iya. Oh betul betul betul. Betul betul. Enti enda salah aku Mimet tu adalah tempat endur orang belajar pasal engineering. Engineering memang engineering semua. Pasal marine. Semua marine bagian ditu. Oh ya. So temuai kita dah ready lagi. Udah ready okay. dah seduai ya. Oh. On camera seduai dai. Kami ka ngemasuk ke gamal sigat seduai oh. Udah ready seduai. Tapi sebenarnya kita eh. Okay. Topik pun bedau edit. Nya nu ingat. Okay, nama lah topiknya. Okay. Okay, kita baru baru tamat ngau kita baka malam tu kita bisi Tuan Michael Janggi kitai nyapai ente bulan ia bisi begulai enggau kitai mega baka ke lemai tu. Selamat selamat lemai tuan. Jadi ngagai bala kita ke benung mending ke malam tu. Tu adalah segmen kerjaya daripada minggu ke udah enggau nyentuk ke minggu tu nah semua cerita pasal kerjaya maging. Jadi malam malam tu adalah cerita sambungan sambungan dari cerita kemari kitai enggau tuan Michael kitai kemari. Jadi tu kitai mantai ke antara orang ke udah berjaya daripada IKM ngambi kita meda, ngambi kita nama ninga ari mulut sida empu baka ke malam tu. So topik kitai baka ke malam tu, tu episod ke berapa udah enda ingat ke. 16 ke 17? Li, enda ingat ke. 17. 17 saya saya ke 17. 17. Topik kitai sehari tu belajar kus kemeran nyamai bulih pengawa enggau kereja lalu kitai deka ngangauka temuai kitai keterubah kitai bisi Andriano Lagang dinya kitai bisi Stephen ni gambar Stephen tu guys. Dia masuk okey dia masuk okey. Masuk test test malam. Test ya. Test test test. Boleh boleh dengar? Oh, boleh. Saya saya dengar, saya dengar. Shalom selamat malam. Mulai ke seduai dia link ya. Don jaku. Aku kira ke relax aja aku jaga tadi tau. Okey, ba. Okey, ada relax apa? Okey. Nuan dulu nanya leh, lagi aku. Malam malam tu kita berandau secara santai jak lah sebenarnya. Aneh-aneh rau. Aneh kurang. Laban laban bala peninga hari kemarin kira ya udah ketegal udah kita berandau enggau Tuan Michael Janggi. Jadi hari kemarin sida ka nemu ngagai bala alumni ari IKM ke udah munyi orang udah udah maju meh nya. Naa. Jadi jadi kitai deka nanya soalan ngagai bala kita lah. Terus teruska teruska soalan dulu. Ya. Aku dulu nanya nah. Au. Jadi selamat lemai ngagai seduai. Au aku bekelala meh kitai. Aku tu Sano anak Sano bisi nama aku dia, Tingki ku dia. Au bela tulis dia kitai tiga kami dia. Au. Jadi aku tu paling biak ngambai ngambai kitai bekelala dulu. Au entara kami tiga aku paling biak, paling sigat, paling chun. Aaa. Aku deka nanya ke Deka nanya ke ngagai Sano Stephen tu lo. Au. Tadi lagi aku nanya dek unggal Antonio. Au. Madah kediri dulu. Ka minta duai madah. Ketiga? Minta duai madah kediri dulu lah. Boleh ya. Madah kediri lah. Madah kediri dulu. Au. Kita begini ke semua. Sebut magang lah. Unggal Stephen dulu. Aku Dah? Lebuh madah ke diri tu, kira ke madah ke ari sekolah rendah lah sampai ke yang boleh ka? Ari sekolah rendah ni mu sama sekolah enggau dua start enggau Stephen dulu. Au. Okey. Boleh ya. Aku Stephen, Stefan lah. Bukan Stephen. Stefan, oh Stefan. Asal sigi ditu, ba Bintulu ditu. Umur tu rahsia lah enda ulih padah. Kira agi 20 lebih lah. Ya. Ti start ari sekula rendah suba aku sekul ba Kidurong satu din. Udah sekula rendah. Sekula menengah aku suba SMK Kidurong. Udah nya udah habis ku sekula semua SPM semua suba. Ati enggai macam enggai belajar mula iya laban ka gawa deh bisi laban ka meda duit ko. Tapi yeah. nya after after school nya aku bisi nerima tawaran PKN lah dalam 3 bulan lah aku join. Kira baka macam nya lah kini saya nya. Macam nadai mood lah tapi enggau aja lah udah nya. After PLKN nya suba aku bisi gawa ba ba PST operator ka ke ngisi minyak agi tangki luri nya. Udah nya aku nya lah suba nguji ati ke belajar baru ngambi sijil elektrik Seniko lah suba betemu enggau iya. Tanya iya suba amat ka sekul nuan. Agi blur meh nya. Tanya iya baru. Sebut ko out lah. Terus isep orang. Sekali bulih aku masuk sijil setengah tahun. Setengah tahun 2 tahun lah. Dia maya praktikal pun enggau company mit kira baka baru lah tu tadi electrical tu ba aku. Kira macam maya aku electrical nya kai kala nyemin. Ngau orang nyemin. Mecah mecah dinding. Baka kontrak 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 meh nya. Nya suba. Dan nya aku habis sijil nya habis LI dan nya aku bisi bulih tawaran kerja ga ari OM Material suba. Aku gawa dia sebagai operator ga, water pump operator. Dalam 5 bulan lah laban aku bisi hasrat ka nyamu diploma suba laban aku ninga IKM Bintulu tu bisi ka muka diploma elektrik. So aku ngisi lah burang suba. Dalam 5 bulan ke nya. Cun-cun ka gawai ka ke nya. Maya aku udah confirmation masuk OM, aku ngam-ngam hari nya aku nganjung surat resign. Lalu aku ati aku ingin ka belajar baru dah. Lagipun electrical DE dia tu nya bisi chargeman nya kekak ngasuh aku kat school agi. Dalam school 3 tahun suba bisi ga practical pun enggau company mit sama ga baka aku maya sijil suba. Nyemin semua anjur ke ladang dalam seminggu nyau enggau ja. Dia dalam nyambung baru sem 4. Sem 4 nyambung dia nya sem 5 aku practical baru ga. Sebab kami bisi duit tek practical sebab di tu. Aku practical ba LNG sebab jadi trainee dia selama 6 bulan lah. Mayuh lah utai pelajar aku. Utai baru-baru pelajar aku semua. Tapi after practical nya aku pun masuk baru. Habis ke school aku sem 6 dah, last sem. Maya last sem nya suba. Dah habis ku school nya COVID ke udah nya. Maya maya sebedau habis nya lah dalam lama aku yang suba kira start dari bulan bulan 2 ke nya ka udah start COVID suba. Tamat nama PKP tambah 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 suba. Nyo bulan bulan 8 na ingat. Nyo na ingat ku. Tahun lepas lah. Maya bulan 10 nya aku habis school lah. Namat ke pelajaran ku dia. And then bergiga ke kerja meh meh nya. Start dari habis ku sekolah nya aku ngiga kerja. Habis anu aku ngiga kerja pun nadai nadai respon email semua. Pedis ga mengiga kerja meh COVID. Sampai aku nurun ke Semelaju meniga kali. Saya lah nurun interview ke company state tok lah, company state tok. Pun ku nak boleh. Sekali maya nya ngam-ngam ga tahun lepas bisi Shell buka tawaran. Aku mula-mula aku minta electrical. Dia aku minta electrical. Nguji ke aku operator tu tadi. Operation lah. Aku gagit lah ngarap ke electrical boleh. Tapi sida yang nolak tawaran ku electrical. Sida yang ambil ku jadi operation lah. Dalam lama lah tahun lepas. Mayuh step sida ya untuk macam ke kak masuk dalam ya. Sikit lama ngantik semua. So aku mesti ninga Seniko nanya pasal bujang kena bujang ya tadi. Sambut terus nak. Jampat. Enda bujang. Enda bujang ko. Okey. Okay lah. Ha? Pelabak aku bisa tiak nanya yang mi kena. Nadai. Nadai, nadai. Gawak, gawak, gawak. So, nya aja lah jalai ku. Mayuh lah perit ngau derita asai kita itu ari baruh semua. Pepanas pun udah. Gawak semua bukannya. So, nerus ke agi Andriano lah. Ninga cerita okay. agi. Temu bon. Beri peluang nuan Andriano berkongsi ke ari mula mega lah baka tadi. Au. Okay, selamat lemai. Shalom ngagai kita semua. Au. Ya, selamat lemai. Jadi nama aku Andriano Lageng. Asal asal apai aku ari Sibu, indai aku ari Sungai Bawang Kemena dia. Jadi kami stay ba Bintulu lah diatu start ari taun 2009 sik ku sik pia. Jadi aku sekolah rendah suba ba SK Kuala Pelugau. Kala ninga nya kita? Dah kala. Jalai Sibu kit. Ba ba Lengian din. Oh. Udah nya 6 tahun ku dia ari taun 1 sampai taun 6. Udah nya sekolah menengah aku ngagai SMK Ulu Belengian empat hari ja ku dia. Pindah ngagai Bintulu SMK Sikirin sampai pom 3. Udah nya tadi udah sampai pom 3 udah nya ngagai SMK Bandar ari pom 4 sampai pom 5. Udah nya bedau berunding ke nyambung sekul meh nya laban tusah ga laban empai entu matang enda pikir meh nya agi mancha enda meh nya setaun delay nyambung sekul meh nya. Udah nya lalu apply ngagai IKM so aku bulih dalam ngambi sijil dulu meh nya sijil kejuruteraan operasi logi 2 taun setaun setengah belajar nya final sem praktikal aku praktikal ba ladang sawit 6 bulan diau dalam ladang meh nya. Pulai ke Bintulu asai ku 2 kali ja dalam 6 bulan. Pandai-pandai diri empu meh meh nya. Kediri ja ku nya. Aduh. Udah nya tadi Sige gaya. Aku lalu sige baka ba ya. Udah nya tadi lalu udah habis praktikal aku lalu apply nyambung diploma ba bidang sama ga operasiologi. Udah nya aku praktikal enggau sige kompeni subkon Petronas lah masuk pelan. Tapi iya ke enggau endur ke praktikal tau ukai dalam bidang aku bidang elektrikal. Utai ke kerja sida Stepan dalam din nyu lain utai kerja tapi endang ngawa nya pengalaman deh. Udah nya habis belajar tadi habis praktikal semua chun-chun lalu kubit ke meh nya apo. Ka utai kerja pedih enda nganyur resume kin kiya nadai. Nadai orang nerima. Nyadi laban ke nadai penatai pemisi meh nya so aku laban setiap kali maya pemisi sekula aku sigi ngiga duit nyadi tu tadi laban aku ke bisi belajar ari kaban aku siko uhh Yas nama iya nyadi inspektor iya ditu. Birthday iya sehari tu. Ba iya. Bisi meda iya ba aku. Ya, bisi meda iya. Belajar ari iya kami nyewa mesin ari orang bukai leban nadai perengka deh nyewa mesin semua kena belajar selo selo bekayuh meh uhh ngaga utai tu ngaga utai nya ke orang bisi ga penatai duit tadi uhh udah nya tadi bisi meda ba Facebook iklan ari Shell madah ke sida iya ngiga vacancy. Fresh graduate pun ulih. So nguji ngapa lah. Nguji ngapa tadi ni nemu nasib. Sekali nerima email madah ke uhh lepas untuk untuk step uhh nama tu. Step, step aku berubah interview. Oh, step berubah. Oh. Bedau interview, assessment dulu. Assessment, okay, assessment. Oh. Udah nya tadi step by step, step by step. Yo ngagai interview. Udah nya enti nitih ke dalam masa 2 minggu keputusan keluar. Tapi laban kubit ga nyu sebulan lebih baru keputusan keluar. Call indu ari ari Singapore meh nya call madah ke bulih. Oh. Berasai gaga amat ati meh nya. Nyu nentu tepensuk ke jaku maya call. Laban nyu asai ke bemimpi deh enda enda kala tepikir tapi nya meh laban Tuhan nemu ngatur semua utai nya deh. Sampai ke diatu meh diatu pen kami duai benung belajar ba dia ba Shell benung kelas semua. Agi training lah. Au training 6 bulan training. Okey nya aja. Okey. Tanya tanya dulu. Tanya lain lah. Aku aku nanya dulu. Aku ya aku. Oh. Aku nanya dulu lain soalanku. Tanya nya lain. Tapi ada ngawang lah, anda takut lah, anda kesal. Kita ini nak beranau aja. Ngambi ke peransang sida ke bukai deh. Nya meh anda nyangka anda nyangka bak sigi munyi ke ku empai lama nya baka sungai meh kitai tu enggai enda nadai gerugu baka buluh meh kitai tu enggai enda nadai buku. Reti nya tadi pejalai kitai ke nuju siti-siti nya tadi enda bangat nyamai. Enda munyi ke tusun leka jaku tua nya tadi tunai. Au tua nusun mina 5 minit aja tang tua ngasai nya tadi 5 taun enda pia jang. Au. Ya. Jadi ngambi ke orang bukai ulih nunda singkang seduai la ngambi ulih maju seduai pun ulih maju agi. Jadi tanya kedua tu aku pulai ngagai sanu tu Stephen. Stephen. Mayuh enda dah rintai ke nya tadi. Aku enda nemu ni bagi ka tanya aku dah. Di nuan udah ba nuan. Nama nuan milih ba IKM nyadi palan ke endur nuan belajar suba? Nama nuan milih da bukai ba Bintulu tu? Bintulu tu bisi ATEX, bisi Gate Mara. Enti sida teknikal lah ka ku. Nama alai milih IKM? Tega bisi allowance 200.5 ku cikgu uhh tanya Michael Janggi kemari ka tauka baka ni? Ji nuan nyaut. Ke sebut ke pasal allowance nya sigi amat meh. Sida meri sida meri 200.5. Laban ku meda IKM tu iya macam lain ari di belajar deh. Lagipun enda ga madai diri empu pandai elektrik tapi agi ulih lah agi ulih gaga semua ari bala lecturer ku sida Saspin, Sir Zul semua iya bapa elektrikal kami sekelas lah. Ya. Ari iya ngajar Au Mahsan enda pindah iya. Iya ngajar sida nya ngajar ari ari zaman ku sijil suba. No. Sida agi puda nah gaya. Sida iya pandai lah advance full skill ngajar macam electrical. Taja agi mula-mula first sem suba. Bengap-bengap memang suba IKM nak nemu nama teka gaga. Masuk first sem suba. Nya besi meh kami suba sijil kelia ngaga tukul tukul dalam berapa inci suba bon. Enda ingat ku. Enda ingat ku enda meh ingat. Bepuluh tusur nya besi tapi sem satu nya bedau didedahkan enggi elektrik kami. Udah kami sem 2, sem 2 sem 3 kelia maya sijil. Udah kami uhh didedahkan pasal motor, power generation, uhh three phase maya agi sijil lah. Ti switchboard iya macam uhh enda nentu dedah kan suba laban nya level tinggi agi. Tapi beminat masu IKM tu laban allowance iya, iya semak. Okey. Oh, semak. Enggau macam enda enda perlu mayuh bajet kira maya yuran apa semua dah. Enda baka school bukai maya PTPTN kinya minyau semua kinya dah. Betul. Betul. After school dah nya bisi utang semua. Kinya lah. Ya. Au. Au. Nya nya saut Stefan tadi. Nyadi kitai pulai ngagai Andreno. Au. Sama ga tanya aku. Tanya atau betu tadi. Ha? Adun, adun. Sebedau nya aku kan nambah mimit ya. pasal ya ke padah ke okay. Stephen kita. Aku aku setuju penemu itu nama aku minat nama nambah ni. Aku setuju penemu itu. Laban iya bisi terunding ke pasal IKM. Laban enti penemu aku ba HR nak. Ukai aku bejai orang ke ngambi PTPN tapi sebenarnya bila kita ngambi PTPN tu endang segi enti ulih tu kira jalai ke last lah laban dalam PTPN tu kita kena kan 1% kita kena kena nama tu PTPN. Udah nya uhh sebedau kitai abih belajar tauka kitai bila udah abih belajar tu bedau nama-nama udah berutang ke batang enda. Kita kita udah berutang ngambi ke bala bukai tebuka runding lah. Kita kita udah sebedau nama-nama kita pansut ari belajar nya kita udah berutang bedau bulih kerja tu. Bedau bulih kerja udah berutang. Udah nya bila kita ka bebayar tusah nadai kerja ka bebayar tusah udah nya dalam kemaya hari tu mayuh ne orang kena sekat keluar negara ketegal PTPTN sida iya. Betul. Mayuh. Jadi nama masuk dalam sampai masuk dalam sikris. Nya kebuah nama te ngambi ke bala peninga nemu kena nambah ka pasal jaku Stephen tu tadi. Penemu ngambi masuk IKM selain ari sida yang nerima allowance 200 setengah tauka 300 kena diploma. Penemu tu aku setuju penemu tu. Enti aku bisi penemu begitu suba enda aku ngambi utai bukai. Manah aku ngambi utai betul aku setuju. Enda aku ngambi utai bukai manah manah kitai ngambi berunding laban maya ditu semua pasal pengurusan kewangan, semua pasal berutang. Reti nama-nama tuju ke ngambi tu betul. Ngambi ke bala peninga nemu lah. Anang anang bila kita udah pansut tu ila no bedau nama-nama udah berutang. Udah bisi utang. Bedau nya kerja bedau meh. Au. Okey terus ke Adun. Aku sigi udu nama nambah dulu nya. Okey. Okey, aku pulai ngagai pulai ngagai Adreno. Nyadi tanya nya sama magang. Nama kebuah milih IKM tu nyadi palan endur nuan belajar? IKM tu enti ketegal 250 nya enti orang nadai nyadi bisi nya ne pia. IKM tu enti baka kelas kita tu tadi aku meda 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 gambar dulu nadai orang indu. Nama meka masuk kelas nadai orang indu. Nama kini atau kita tu bisi runding bukan. Baka kami sigi suba nadai orang indu. Maya ba sekolah menengah suba aku kala kami ari sekolah ari sekolah menengah kala melawat ngagai KM meda tadin maya nya baru buka suba. So bisi pendedahan ba dia selain ari nya maya bisi carnival so bisi kan bisi buka sida iya. So meda ga dia meri sida pendedahan. Mayuh ga sekula udah anu minta meh nya. Nadai orang nerima semua tapi sigi nadai minta ngagai swasta lah swasta. Au enda paling orang. Laban Reza enda ke entu manah enda ke jai pia iya. Cukup-cukup makai meh nya. Nyadi apply lah ngagai KM. Sigi pemanah iya sigi amat tadi laban ke paling penting iya nadai utang lalu sida iya meri kitai duit. Nya ke paling manah iya. Nu diau peri mandi peri au. Nadai alasan tu. Kemudahan mayuh fasiliti tu nya tu nya mayuh. So laban aku kurang ari segi nentu minat enda aku teori teori minat gi ari segi technical so gawa jari lah. Ya so lebih manah lah ngambi ba AKM bincang lah orang bala sida bos semua so sida sigi nyukung laban uhh kan iti jejak bala abang semua deh. Bala abang semua pen ari engineering mega civil uhh elektronik engineering nya. So aku nitih jejak sida iya ga jadi ke peransang enti sida ulih enda patut kitai enda ulih pia iya. Nah, nah setuju ku nya. Nya sigi betul jako nya. Ya. Jadi agi agi bisi agi bisi enda bukai ka sebut nuan. Uhh laban ngasai ke diri empu pedih ngiga sekula sebedau masuk AKM suba. Maya masuk AKM aku sigi berazam. Sigi ka skor amai amai. Tadi so puji Tuhan ulih ga skor pia pia. Ya. Enda enggai baka ke maya ba sekula menengah maya main bacho-bacho aduh tusah enda suba. Tapi nya lah tadi pengalaman mematangkan kitai lah. Nasib temu. Ya. Ya betul betul betul. Nya aja lah. Baya menya ente ente ah baya menya ente nyo uh, nyo seduai nyo dah. Kira aku aku ulih nyebut seduai mujur lah. Ukai madah sida bukai nya enda bulih kereja Shell, enda bulih kereja Petronas enda mujur. Enda baka nya jako ko. Tang pemujur siku-siku tu nitih ke taka renggat eh ke diambi sida iya. Pemujur tu ukai manah tegal tua bisi duit. Pemujur tu ulih disukat tua tua bisi kaban, tua bisi apai indai, tua bisi pengerai. Tu ulih disukat ari pemujur tua. Ukai semina ari kereja. Orang bukai pan mayuh ari segi utai bukai iya ngasuh iya tusah. Reti nya pemujur tu mayuh aspek-aspek bukai ba sub ke nya tadi kelalu mayuh enda ulih disebut terus mujur. Nya nya conclusion aku sebenar iya. Nyadi entara kami tiga tu tadi Jang. Jang ka penda ngujang kitai tu kurang lebih aku enggai nyebut nama ngambi ke kata ganti nama diri kedua nya dikena aku nyebut nama duai deh Jang lah au. Deh ngejang ke aku aku ngejang ke deh nadai salah Jang au. Au. Jadi kami tiga tu enda sama au. Kira ke empire diri empu. Reti nya tadi kitai create kitai empu generation nya tadi. Udah aku ila anak aku, udah anak aku anak uchu aku. Reti nya tadi kitai ngepun ke jalai kitai ngambi orang bukai nya ke belakang nya dudi nya tadi angkat. Nya alai berindik ari nya tadi manah seduai aku meda endang manah. Au. Iya peda ke mua tu tegap enda chukup sigap, sigat enda chukup sigap, arwah siku nya madah diri empu enda single ku iya. Jadi aku ngira dulu sekejap. Ngira. Lagi aku pulai ngagai nuan Andreno. Ah tanya Stephen. Jadi kena kena mulai ke ngagai tanya nya baru. Nunde aja lah nya. Tapi nadai ngawa lah laban kitai tu uhh. Ngambi sharing penemu ngambi sida bukai nitih ke singkang seduai ila lusa. Nyadi enggai ne ngelalau seduai deh aku ngelalau aku ga ngelalau orang bukai ga beringat ke diri empu. Enti tua udah datai da atas dah datai ba adan nya tua malik ke baruh nya tadi mit meri da peda tua. Anang lupa anang enda ingat laban sida ke da baruh nya malik tua ke atas mit mega au. Laban laban tua sigi bepun ari utai ke mit. Anang enda ingat leka jako nya. Aku pulai ngagai Stephen. Aku nanya iya baru. Jadi ngenang ke nya tadi ngajar orang ngajar diri ke sebenar iya. Jadi keni nuan tu tau tepikir ke minta bayar. Semina tau ke minta rindu ati ka nguji. Ji aja ka itu bisi nasit bulih bulih sedangkan enti maya nya maya covid covid datai ngagai menua kitai sigi tebenung nadai kerja. Nama alai minta ba shell nama angai masuk uhh nerus ke ba OM suba. Laban aku ka kira macam ka menceburi bidang baru lah. Aba aku pun student electrical. Ku ka nguji pun belajar tu operation. Nitih jejak bos ku dari empu lah. Bos ku pun suba operation. So kira aku macam nak diterima sida iya. Operation pun bisi juga dalam bidang operation tu iya belajar pasal electrical. Kira macam iya sapu abis dalam plan siti nya. So nya meh. Tiko ba OM suba pun Pulang ngagai ngena Suara suara ulang ulang balu uh, Nun. Laban suara terus tarik. Lagi. Oi. Laban ha. Oh, ulang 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 baru. Oh, bukannya bisa time mansak kene. Bisa pansak time. Ulang ulang baru. Nangka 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 aku mulai nge Adreno ah, Adreno. Okay, okay. Oh, jadi tanya itu tadi. Tanya itu uh, pasal nama lai milih uh, uh, tanya Shell ni tadi. Jadi kendur kerja, nama ngai minta kerja bukai tauka enda sengaja bulih tauka uh, bekeni. Laban udah ga IKM nadai indu, gawa Shell kurang ga indu. Akai, tusah kitai. Ba bekeni kita nya. Maya laban ba bidang aku tu iya pelan operation tadi. Kan kami ba IKM Oil and Gas neh. Memang lah bisi dalam target kitai sigi ka masuk Oil and gas. Oil and gas. Maya praktikal pemeda orang. Ya, betul. Enti ngena baju tu sigat nak sai. Ya, pia dalam runding. Apu. Ya. Mansa anu tu. Mansa saya meda orang apu steady nah gaya. Kira ke nyadi ke peransang lah nya. Au. Bangangan meh tu tadi. Sekali meda bisi peluang dibuka orang. So nguji ngapa meh tadi. Nya meh. Kena nyangka bulih sampai uhh bulih utai ke diatu arap ke mujur meh sampai ila ila. Ya. Nya meh. Mujur ada, mujur. Okey. Diatu aku nanya ka madah mimit uhh enti baka hari penemu aku ari HR lah. Uhh munyi ke padah Adriano tadi gawa enggau sida subkon tu adalah antara chara begini kita ka masuk sebenar iya. Gawa enggau subkon. Dini dini baka oil and gas nang sigi gawa enggau subkon dulu. Laban bila kita udah gawa subkon, subkon tu akan gawa enggau maincon baka sida Petronas, sida Shell. Nya adalah muka chara dalam masa nya kitai deka ngelala orang bukai, kitai deka betemu enggau orang bukai. Nya antara chara kena kitai masuk sebenar. Ke bendar iya. Dalam masa sama, dalam resume kitai nya, dalam CV kitai nya, bila kita udah nulis subcon nya, gawa ba Petronas, udah nya kita nerangka nya, nya kelebihan nya siti. Baka Stephen tadi, iya mayuh dalam dalam in between iya nya, siti sem iya mayuh gawa ngetu, udah nya sambung baru gawa ngetu, sambung baru. Utai tu kepentingan ne, orang meda nya nya. Laban baka kitai kadang-kadang kitai enda enda perasan tapi bila kita dah update kitai empu CV tu orang deka meda CV oh sanu tu bisi experience tu sanu tu udah experience tu reti nya udah bisi knowledge kitai udah bisi knowledge tambah ke experience nya kebuah orang uhh rindu lah ka ngambi. Okey nya nya statement ja ah. Okey aku ka nanya soalan uhh pasal gawa ba Shell tu tadi. Bekeni seduai uhh okay soalan terubah aku bisi gabungan lah. Bekeni seduai tau tetemu ke pengawa kerja kosong ba Shell keterubah iya. Kedua aku ka nemu bekeni uhh step by step seduai interview ari ari pun sampai uhh seduai gawa diatu lah. Ngambi ke bala bukai nemu oh ditu ne ne bulih gawa Shell tauka ditu bisi karnival kerjaya ngambi ke orang bala nemu lah. Keterubah iya bekeni udah nya uhh step step by step seduai. Uh, ngagai nuan dulu uh, Stephen. Ketemu ku suba uh, lecturer kami lah promote ba dalam grup kelas tu. Inga inga lalat ku lah. Uh, dia nya. Uji metu dah aku tu tadi apply. Uji sekali. Uh, boleh kira baka tahun tau lah boleh tu tadi. Meda. So terima aja lah dia nya. First iya kami dikangau orang macam seribu berapa? 1008. 1008 iko. 1008 iko. Ai mana? Nya first first orang ke orang ke minta eh. Ah, okay. Orang ke minta. Dia nya kami terpilih ga dalam enggau assessment tu. Ngaga assessment pun soalan sida iya macam Ini soalan sida sebab pun lebih ari luaran apa? Ah. Lebih soalan luar soalan luar, luar petak lah. Tapi oh. soalan boleh tahan lah soalan. Secara online online magiang soalan ya. Secara online oh. magiang. Secara online magiang baka nyawut dalam Google Form kena lah. Oh, pelabak aku, pelabak aku soalannya adalah psychometric testnya. Kadang-kadang soalan psychometric. Ya. Dalam soalannya nadai kaitan enggau kerja. Nadai kaitan lalu-lalu. Kadang-kadang bisi soalan kadang-kadang bisi soalan matematik, kadang-kadang bisi soalan uh, secara am, kadang-kadang soalan pasal dunia, kadang-kadang soalan pasal kerja dicampur sida magiang-magiang dalam nya. Ah, betul. Apa aku psychometric test. Teruskan, teruskan. Dia nya sawut lah tu tadi maya nya. Kira blur-blur lah. Betanya ke pengan diri meh nya WhatsApp lah ngagai iya ngagai Andriano meh nya. Laban kami ke sama interview. Eh ke sama school uh, sekelas aku pun bisi siko sama minta tapi nya lah tadi. Dia nya. Okay lah. Senang ati dia enggau assessment. Begerak manah kami meh nya. Sengka ke video Skype dah. Tapi sekali jawab soalan aja. Dalam siti soalan ke ingat ku ya bisi nanya pasal pasal apa namanya baka matematik nya. Ambil calculator lagi tekan tekan. Betul kena jawapan pun nemu. Sida nadai madah. So after assessment nya semua pun agi nganti lama beberapa bulan dah. Udah after bulan nya sida iya call lah. Call sebab nak bon ke email. Pun nak ingat. Email. Email dulu. Email dulu nak madah ke kita boleh. So congratulations lah. Saya nak percaya ke saya meda boleh. Boleh interview. Boleh interview. Dia nya sida telefon ngi kami. Madahkan akan bisi interview, sida akan madah set masa kita bila kita free and boleh interview. So maya interview nya bisi 3 ikut panel. Bala bos magai. Sida 3 pun nanya pasal macam kelebih lagi sida attitude, sida meda cara kita interview. Ngau pasal safety lah. Dia. After ya, after interview semua ya, pun pergi blur-blur kami nya. Jadi interview nya secara online begitu ke? Ngena, secara online, ngena Skype. Oh, ngena Skype nya. Oh, nak nyalih pakai kita benar berandau begitu lah sebenarnya. Oh. So. Ya pun pedih baka macam tanya mak orang ada line kini ke connect. So after interview nya kesal mah ati tu tadi boleh kena. Udahnya sida akan beri email baru kah? Beri email baru. Udah sida beri email congratulations baru ke beri sida ya? Sida HR hari Filipin, Singapore, ngau Filipin campur sida. Oh, okey. Sida madah congratulations semua, terima semua sida ngambil kami nak. Udahnya sida madah tidak telefon, madah boleh terima. Sida cerita teruslah pasal salary, benefit semua, allowance. Sida cerita udahnya akan kena attach ngau siko HR ke hari Filipin lah aku sebab. Ya pun urap jako orang putih pun bisa translate ba Google. Sika bakal ya. Sida madah kan. Mainnya pun lebih ke COVID. Kami tu masuk sebenarnya 1 bulan 6 cun-cun maya gawai kami report duty. Tapi kami nak laban COVID nya meh ngacau sebenar. Danya sama bon sebab udah kita 1 bulan report duty berapa lama nanti 2 minggu ke kah? Nanti swab test dulu. Swab test dulu lah. Self quarantine dalam 2 minggu. Baru meh lah. Baru meh kedai. Bakal sida ke hari menua bukai contoh bakal hari Miri ngau Sibu ah. Sida quarantine ba hotel. Bakal kami ke dia ba Bintulu tu. Asu sida quarantine ba rumah lah. Ana pansut kini-kini. So quarantine lah meh nya. Udah quarantine result semua pansut baru kami uliah masuk ke office. Nya aja meh. Ngagai nuan Andreno sama agak soalan aku megau. Begini tuan nuan tau nemu pasal pengawak kerja kosong ba Shell tu sekali-kali internet ke hari online ke hari kanibal ke sekali-kali share orang dalam Facebook ke. Lalu ke nama ngambil ke bala peninga kita nemu begini sudah akan ngigak dua kerja. Udahnya step nuan soalan keduanya begini step nuan interview. Okey. Aku nemu pasal kerja kosong tu banyak. Aku bisa meda kan aku bisa follow sida yang page Shell SMDS Bintulu. Oh. Atau aku lama dah like nya lepas segi minat dah. Sekali bisi meda pansut pasal iklan kerja. So bisi link beri dia bekeni ka apply semua. Lama diri ngadu ngisi nya suba. Sejam enti enda silap ku ngisi semua utai dokumen-dokumen ke perlu ke dasuh sida iya deh. So iya bisi maya sebedau kami ke datai ke peringkat ke ditu iya bisi lima step. Step pertama kitai submit resume. Step kedua orang milih sapa ke dipilih orang. Okey. Step ketiga assessment tadi kepada Stepan tadi. Step keempat enti nitih ke step keempat tu kami bedau interview. Kami orang free to work, orang nguji kami working in high. Fitness test. Fitness test. Working in high enggau kumpai space lah silap ku. Kedai manager ni. Tapi lepas disebabkan COVID. Disebab COVID nak nyadi utai nya. So kami lalu interview aja. Oh, reti nya kita nama tu sida anak sida yang minta kita ambil ke enda tu baka working at height nya ambil kena nak nangi nak tak nak takut lah nak takut gawak tinggi baka confined space nya bekeni kita nama tu belajar sida bekeni ka gawak dalam utai confined space lah reti nya tama dalam nya keni ka masuk dalam nya keni ka ngecik temperature keni ka ngecik gas keni ka ngecik level semua lah. Nya sebagai panel test kita lah reti nya. Ya, sebedau kami interview itu tadi. Ya. Dia nitih ke tapi enda nyadi so kami interview tiga iku panel bala bos magang siku nya specialist. Okey. Segi temu magang lah utai. Nama iya sebut ke specialist tu. Sigi enda ulih kemula kitai. Betul, betul. Kan bisi padah orang sapa ke interview deh lalu padah orang nya deh. So laban kitai tu temit asai spek ku. Laban orang nya bos magang. Spek ku confident diri empu down tapi cuba motivate diri empu. Tu peluang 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 emas tu. So meransang diri empu. Nenya meh interview nya sigi orang sigi akan meda keni skill kitai bejaku. Meh nya kami beri masa asai ku 90 minit ka interview ti ku panel. Siko-siko nanya soalan. 90 minit. Lama nya. Lama nya. Lama. Sejam. Oh, lama. So sida yang meda keni kitai bejaku, keni confidence level kitai bejaku ngan sida iya. Cara kitai nyaut soalan. So udah nya, udah habis interview seperti kepada tadi sepatutnya 2 minggu keputusan keluar. So delay lebuh covid so sebulan lebih, sebulan setengah saya. Madai ke bulih. So orang Singapore saya indu nya. Pasal ari Singapore call madai ke bulih pasal pada Stepan tadi pasal salary benefit semua nya. Udah nya tadi step kelima kami kena siasat latar belakang. Background check. Ya. Siasat latar belakang lulus 2 minggu, 3 minggu. 3 minggu nya keputusan keluar kesah tu. Taja pan dik nemu ba utai padah dia sigi amat mah dia. Tapi dik kesah ga laban kena siasat enda kala bah pengalaman nya. Betul. Enda leh gegara nya gagal. Sekali lulus okey pas. Udah nya kami medical kita empu magang. Kita empu ngurus udah nya KWSP semua nya kita empu magang dokumen-dokumen kami empu ngadu. So sepatutnya report duty pakai pada Stepan satu bulan. Sebab delay laban COVID kami kuarantin dulu ba rumah. Swab test udah result swab test keluar baru kami report duty 14 bulan, 11 bulan saya kepek. Dalam masa nuan interview ni enda bisi ke laban kitai kadang-kadang secara online tu bisi ke nuan mai prototype ke nunjuk ngagai sida iya ataupun bisi ke kadang-kadang Skype tu kita ulih nambah ke video baka tadi enda kami berandau enggau kita ulih nambah video bisi ngena medium tambahan baka nya ke semina bejaku diri aja mai interview. Yes, sida yang nanya soalan kita nyaut aja. Oh, okey okey. Kira bejaku diri. Ya, tapi soalan ke tanya sudah nak seperti yang dijangkakan lah. Laban tak. Laban orang nya ke bos. Lain sida HR sida HR bisi meri hint tapi soalan sida enda sama baka meri sida nya. Lain. Enda baka kepada kitai ba YouTube semua nya. Betul. Enda sama. Tak lain. Betul. Laban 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 kemaya hari tu nadai agi orang nanya nama tu soalan tell me about yourself. Nadai agi utai ke nya, nadai agi. Soalan soalan akan kadang-kadang enda sangka kitai soalan nya. Udah nya iya paling best setiap soalan ke dipinta sida tu nadai jawapan. Reti nya bekeni bekeni pandangan kitai sida nanya udah nya pandangan sida iya. Nya paling manah. Iya nadai jawapan siti sebenarnya. Mm. Sigi agi ke best meh interview nya. Laban sida iya engka sida iya nemu kitai tu asai mit laban sida iya sida iya orang experience orang utai utai. Betul. Sida iya enda ngasuh kitai asai kitai mit. Sida iya cuba cuba nama tu support lah. Ngaul kitai enggau manah. Ha. Oh, motivate. Moral support ya. Sebedau kitai start nya kesa relax santai berandau biasa aja sida iya madah. Betul. Betul, setuju Tapi, betul. English enggau BM lah bahasa. Nama oh. Nalah, nyung kena BM minta kebenaran lah. Oh, okey okey. Sebenarnya okay. dalam interview tu nadai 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 milih sebenarnya tapi enti ulih yeah. laban kita berjaku dengan orang kita interview yeah. berjaku ribai lah kita enti ulih. Ni ke nangka ulih meh menyu kurang. Sekali ke ngena ngena nama tu broken mimit pun nadai nadai ngawa. Yeah. Laban yeah, sida akan nemu kini confident level kita berjaku. Sida akan nemu nama utai sebut kitai. Kadang-kadang idea nya bisi enda tepansut sebenarnya. Ya. Sida iya okey. Ngagai bala ke ninga lah. Anang anang irau pasal jaku ribai, pasal jaku Melayu semua anang irau. Tapi anang jaku Melayu terus lah kena iya. Semadi kena alih nya. Semadi enda alih nya. Baru kita bejaku nya iya. Sebedau jaku. Nanya dulu, minta kebenaran dulu nya iya. Betul, betul. Sampai kita pada sopan tu. Betul. Nya nya sebenarnya adalah adab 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 yeah. kita interview nya nah segi cara ya begitu. Attitude. Attitude kita lepas sida meda. Sebenarnya dalam masa kita belajar pandai tu semua orang pandai. Tapi nama kebuah orang milih ketika yang meda attitude kita, meda cara kita interaksi baka kita tu nak berandau-berandau semua tu. Sebenarnya sida meda ari cara nya lah. Agi sigi agi maya iya nanya soalan. Kitai bisi beri orang masa. Aku claim nya ba sida iya laban aku bisi meda nya ba dalam website. So bisi seminit ka sebedau dek nyau soalan nya dek ulih minta masa nya bah. Ah okey okey. Tanya aku dulu sebedau aku start interview nya. Betul ka bisi masa ketu ketu ku. Betul ku sida iya. Ketawa ke sida meda aku nanya ke nya. Betul. Siti aku ka nambah nya tadi nuan pasal nanya soalan nya nak. Sebenarnya ukai mina nuan nanya sebenarnya. Enti baka penemu aku ari HR, reti nya nuan udah ngaga research. Sebedau nuan masuk interview, research udah digaga nuan dulu. Reti nya nuan udah nemu mina nuan ka nentuka amat ke enda, nya nya udah bisi point dia. Nya nya antara utai ke dikerindu ke orang reti nya anang kita temai diri tubuh murus enda kita udah ngaga research semua. Tu siti chara iya. Taja pen baka nuan nanya soalan enda tapi sebenarnya uhh nuan ngaga research sebenarnya. Da peda mata baka aku lah. Aku meda nuan oh sanu tu udah ngaga research ku aku. Haa. Uhh. Nya aja siko. Nya aja. Okey. Kita cerita pasal aku akan nyebut ari segi HR lah laban aku orang HR. So aku akan nyebut ngagai madah kita ngagai kita enggau bala orang ke benung mending ke kita malam tu. Background check tu nya sigi selalu digaga sebenar iya. Keterubah siti agi enti baka kami HR ngambi kita nemu Facebook kita da peda kami iya. Terus terang aku madah. Aa Facebook kita enti baka kita minta kerja baka aku aa aku dah select orang tu udah ulih udah milih orang dalam semua selection tu aku empu team akan ngecheck Facebook kita, Instagram nama semua deka check maging-maging. Ngambi kita nemu tu chara kemaya hari tu enti kita aa baka dalam Facebook tu perangai kita, attitude kita tu semua deh temu maging-maging. Nya seterubah lah. Ngambi kita nemu lah. Kadang-kadang nama kebuah kita enda bulih kerja, kadang-kadang nama kebuah kita bulih kerja. Laban sida meda Facebook tauka nama-nama tetayup kitai nya semua peda mega nya. Ari nya orang laban kitai tu endang sigi nama tu selalu engkah kitai empu nama-nama nya. Kadang-kadang link kitai enggau tebukai walaupun kitai ngena nama-nama tebukai enda kitai mesti link udah nya baka bala menyadi kitai pun bisi ke ngena nama betul. Ari nya temu maging-maging nya. Sebenarnya ngambi kita nemu lah. Facebook nya sigi dicik sida HR ngambi kita nemu. Iya ke iya kedua pasal background check laban iya tu. Baka suba enda entu sebenarnya background check tu. Tapi kemaya hari tu background check selalu selalu gaga tapi aku enda nemu nama kebuah sida ngaga background check selepas sepatut iya gaga sebedau sida meri kontrak sebenarnya. Aa keterubah legi ku madah ari segi teknikal lah. Aa background check tu nama sebuah sida ngaga laban bila sida ngaga background check sida ngechik pasal enti kita bisi rikod jenayah aa tok dicek orang ba ba Wisma Putra ba balai polis cek orang ngambi kita nemu aa semua rikod-rikod tu dicek orang maging-maging ari kita mit sampai besai. Aa mina mina iya selalu akan ngechek criminal record lah background check. Tapi ngagai orang ke gawa ke ke tasik bisi lima background check ngambi kita nemu. Aku madah malam tu lah terus terus terang. Lima background check reti nya keterubah pasal criminal record sida akan ngechek kita empu nama sikris nama semua. Baka enti kita bisi termasuk dalam jabatan insolvensi, bisi masuk sikris, utai-utai tu akan ngachau kita interview. Dalam masa sama sida ngechek sida empu background school lah. Betul ke baka orang tu belajar ba tu udah nya lepas tu tu iya ngambi diploma tu sijil tu tu gaga background check mega. Total background check lima sebenar iya. Baka kita tu kai sida ngaga siti lah criminal record lah selalu. Tapi ngambi ke bala peninga ke nemu malam tu background check sigi digaga ngambi kita nemu. So reti nya enti kita bisi nama nama kes ke bukai tu susah mimit lah. Lebih agi ngagai ke tasik sida ngaga endang sigi ngaga background check. Nama siti tadi ka padah aku tadi um aku akan nambah pasal ke sebut Adriano tadi background check. Nama sebut nuan agi background check pasal mengkaji tentang syarikat. Syarikat okey. Research syarikat yang segi biasa lah. Yang segi biasa betul. Pasal kontrak. Selalu ya background check tu gagak dulu baru sida beri kontrak. Tapi once kita udah nerima kontrak tu sebenarnya udah nyamai lah. Dah udah 50% tu udah bisi sebenarnya. Udah bisi dalam tangan lah. Laban kita udah bisi kontrak, kita udah bisi confirmation, udah diberi pasal cerita benefit semua. Nang sigi baka biasalah baka kita ti baka ngepun ke dulu tu nang sigi benefit dia kurang. Bila lama-lama kita gawa nang sigi ila bisi by stages lah sebenarnya benefit tu. Anang irau pasal benefit nya. Ambil je dulu kerja. Ambil dulu kerja dan nya baru kita bercerita pasal benefit. Laban kadang-kadang orang selalu bersebut benefit tu begitu-begitu. Nama nuan nak boleh tu. Anang mending aku jaku orang nya dulu. Yang penting tamak dulu beri kita empu nama tu sepenuh hatilah kerja 100%. Udah nya baru kita mimit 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 baru kita start meda bila kita nikik pangkat semua benefit jadi lain. Semua jadi berubah-berubah deh. Nitihnya. Sebenarnya. Siti ga aku ingat bisi utai ka sebut ku tadi laban aku ingat dia madah tu nya tadi. Tapi ngagai bala kita ke benung mending endang betul munyi kepada ke Adriano tu tadi. Cara kita ngi kerja baka Stephen pemadah mega kita boleh minta kerja sekali ari share orang tapi mesti tentu ke dulu utai share orang tu betul ke enda. Tapi laban Stephen madah iya ari pengajar empu utai tu nang sigi betul lah genuine lah. Yang kedua agi kita mesti ke rajin meda Facebook. Facebook tu ukai mina alai kita madah ke diri check in semua ukai nya. Mayuh reti Facebook tu sebenarnya. Lebih agi ngagai bala kita ke benung ngiga kerja, siti gi endur palan ke endur kerja adalah LinkedIn. LinkedIn tu nang sigi semua pasal kerja maging. So dia kita boleh ngiga nama-nama klien dalam nya maging. Kita akan nyebut Shell, Petronas, nama tu Mubadala, Hibiscus, Repsol, semua dalam nya maging-maging sebenarnya. Mina kita mesti ke nama gagak Adriano tu bagi aku pintar laban nuan like page orang nya pakai apa SMDS, like page dia. Bila sida mengeluarkan notification nya, kita nerima notification oh bisi kerja. Nya sebenarnya. Jadi ngagai bala ke benung mending, enti kita benung giga kerja, tu adalah salah satu teknik betul baka gagak Adriano tu. Selain dari baka Stephen mega ari pengajar empu, like page diri endur kerja kakak dipilih kita. Laban kita nak nemu bila maya sedaknya, laban bila sedak nama tu maksud ke iklan semua, utai nak kan bisi notification keluar dak. Jampat-jampat kita ngisi nya. Peluang tinggi banyak kurang kak boleh. Nya antara cara lah selain ari pengajar, selain daripada kita buat surat khabar, selain daripada kita buat Facebook, selain kita mega boleh ngagai LinkedIn. LinkedIn tu nak segi. Seluruh dunia orang tempat profesional ngiga kereja lah sebenarnya. Aku enda ingat soalan bisi tadi ke tanya aku ngagai nuan. Penemu aku chukup manah lah agi laban nya adalah step-step yang betul lah munyi ke padah ke Stephen, Adriano. Nang sigi kita interview 5 step tu nang sigi betul. Keterubah kita submit dulu, udah nya kita deka bila kita udah submit nya kita deka dipilih orang assessment semua. Assessment tu nang sigi selalu soalan-soalan nadai kaitan selalu iya. Nya dikumbai orang psychometric test lah. Baka duai ke benasib pelaba aku laban bisi test-test ke bukai, bisi test ke selalu asuh orang kadang-kadang role play, kadang-kadang macam-macam lah. Ya. Engka iya nitih ke nya mega pelaba aku. Tapi lima proses tu nang sigi biasa lah. Kadang-kadang tapis orang nya sampai mayuh tapisan kadang-kadang. Laban sida ka milih orang ke ni ke nama tu ni ke manah dalam masa sida bisi penemu bisi pemandai sida meda attitude mega. Paling penting attitude sebenarnya dalam kitai minta kereja uhh laban orang bila kitai uhh berandau begitu orang merati ke kitai deh nama nama uhh begini ke body language kitai kini kitai duduk begini kitai bejaku dep peda orang magang-magang sebenarnya utai nya. Laban kami HR tu nang sigi diajar begini meda orang style orang. Dan sigi dajar aku nya. Okey, Igat, aku punya aku pun soalan panjai. Selalu begitu meh sigi panjai dalam masa sama nya bisi soalan lalu nerang mimit ngambi ke sama bekunsi penemu ke nya. Mana? Terus Igat. Lek ke seduai tadi. Lek ke seduai deh Dun nanya. Ngeberi ngagai Dun dulu. Lagi aku nanya bias deh. No. Lek ke seduai deh. No, aku. Seduai macam komen dulu lah. Aku ka seduai deh macam komen. Aku ka break dulu sekejap. Aku nyaman lah. Okey. Oh, kita macam komen dulu. Kita relax dulu. Macam komen. Oh, seduai relax dulu. Relax, relax dulu. Okey. Yo baka yo pun interview tu. Ni. Baka contoh komen pelaba ku siku uncle tau. Ari Enchirong Ayut minta ampun ti aku nyebut nama ti salah tersebut nama kini tahniah Abang Chiko Stefan ko iya. Wat Andriano arap ke terus mujur ari Uncle Stefan di Miri. Oh Uncle Stefan tu neh. So kitai bisi mega au kitai bisi mega Galve Galvisa arap ke dek mujur dalam semua pengawa Abang Chiko janji tu anan ingat ari madik dek gal vesa di Kuching. Oh bala nuan tu neh di Stefan neh. Bala nuan neh. Oh. So sida ke bukai mega oh bisi mak nuan mega bisi komen. Proud of you anak indai Stephen. Kirim salam enggau emak nuan mega nadai ku ber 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 mesej enggau enggau apak nuan bisi. So sapa da agi mayuh ke bukai-bukai lah. Bala-bala geng nuan baka sida Roy Wanda Tueh. Bala sida classmate tau mayuh-mayuh mega sida Jonathan Sabai, sida Henry Kuleh. Henry Kuleh tu AKM mega ka? Kai? Enda. Attack ya. Oh attack. Nya lah saya kala ninga nama sida tu. Oh attack neh. Tapi bala kaban bagian betul neh. Mayuh lah sida ke bukai, sida sapa agi. Hmm, sapa agi. Ke diatu tu lebih kepada kaban anu gai. Alan Manggi bisi nanya nama Minta sebut nama tu tadi. Andreno sigat amat. Udah bisi orang ngempu kini lagi mun laut mun nya. Bala-bala kaban bagian tu. Pasal ku. Bukan diri. Ya. Oh dia nya bisi mega kakak nuan Stefan. Selamat lemai manah program tu. Kena meri peransang ngagai nembiak meri info ngambika tebuka minda tentang kos kemahiran. Tadi aku bisi mega berkomen-komen di status Cikgu Step. Bisi malas ku aku enda sempat ka malas iya ke penudi nya. Terima kasih cikgu. Mayuh mega cikgu ke bisi mesej aku ngarap ke ulih bekunsi mega ngagai student-student kita nama utai dicerita ke kami ba podcast baka ke malam tu. So sapa agi bisi mega apak nuan tadi. Apak nuan Stefan. Oh kita sebilik bisi bagian. Oh, sporting sida iya malam tu bisi ninga kitai. Okey. Selamat malam ngagai kita tiga. Oh, tadi dah baca aku tu. Terima kasih udah macha komen ku Wan Igat enggau Bosley. Uncle di Samalaju diatu. Oh, enda begulai neh kita neh. Udah pis udah pisin Petronas tang diatu gau udah pinchin Petronas. Tang diatu gawa enggau MPAS Semelaju. Uncle Bangau Apai Stephen tu. Oh apak nuan SMS. Okay. Oh sida ke bukai mega mayuh bala Marcus Janeng roommate ku iya madah suba. Piwit. Sebilik enggau suba. Sebilik kita suba neh. Oh. Risau tu tu. Risau, risau bisi empu ingat ko. Ya. Ya. Okay. Mayuh sida ke bukai mega. Okey. Sida ke bukai mega mayuh. Kitai belelak dulu. Terus terus enggau soalan. Sambung baru. Beran sambung baru. Aku nu nu tebah tuak petara nya meh. Barang. Ya. Okay. Nganti Stefan dulu. Au. Engkau yang kemai. Terima kasih ngagai kita ke agi begulai enggau kami baka ke diatu. Terima kasih kepada anda yang masih bersama kita di podcast Bahasa Iban. Tadi kita agi ba slot keterubah kita berandau senentang nama pengawa sida Stephen enggau Andriano. Kati sida bulih pengawa, sida bisi becherita lalu ngenang ke kita ti kitai ke becherita tadi aku ingat ke kita interview ba PKP tu lebih agi semua online ngena Skype. So kitai ngagai sida ke ka minta kereja apa semua termasuk nyadi cikgu ke apa ke memang diatu sistem online baka tu lah kitai ke berandau tu. Aku nanya kitai nanya Andriano enggau Stefan baka tu kitai berandau. Mesti ka nyedia ke diri. Ila ila. Dipadah ke seduai ya. Akan tetap ke tau nah pelaba ko. Ya, ila ila pun akan mesti ka sedia. Aku ingat ke seduai madah tadi nya interview nya siko-siko nya sampai sejam munyi ko iya. 90 lebih minit ba seduai. 90 lebih. Tentu mayuh utai ditanya maya nya dalam ah legi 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 ngasuh duai nanya barulah. Bayangkan sejam 90 siko-siko nya maya nya. Tauka Oh siku-siku neh. Oh. Siku-siku tiga panel. Hmm. Mayuh ga proses neh. Aku sebedau kita belabuh enggau tanya, aku ingat ga amat ke munyi ke Bosley kena kita nama nya background checking ditu kami ba Mara pun list sebenar ya. Maya kita ngisi borang nyadi cikgu Mara tauka nuan ka niki pangkat semua memang nuan kena meri link Facebook nuan. Media sosial memang diberi. Sida ke ka jadi guru mara diatu semua share. Enti dia enda share, utai ke bula share dia pun orang akan asap. Jadi uh, mesti ka uh, kita empu bila kita ka kerja adu ke manah kita empu Facebook. Baka ni kita empu nya. Jadi bila aku meda enggau Stefan enggau Andreno, okey manah enggau duai iya. Baka Andreno mayuh begulai enggau apai indai iya, baka enggau Stefan tadi amat betul iya enda single laban bila meda gambar enggau tadi temu orang ke bisi begulai enggau iya. Bisi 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 tawing pia. Ah bisi tawing meh nya udah bisi kawan orang dia tu. Ya. So aku nyerah ngagai seduai Don enggau Bosley, kitai nampung ke randau kitai. Ngagai sida ke ka nanya nadai salah ga nanya dia laban kitai bisi temuai sehari tu. Ke begulai enggau kitai. Seduai dek ni. So dek terus ke seduai. Betul. Ngagai bala kita ke benung mending kami berandau. Ngambi kita nemu lah. Begitu lah zaman diatu, zaman deka datai tu. Enda nyalah-nyalah baka kami tiga tu adalah tiga panel. Udah nyadi nyadi seduai tu ibarat sida adalah kandidat. Begitu lah. Tu lah interview yang sebenar ngambi kita nemu. Tu lah cara iya begini sida bejaku, begini sida tu meh cara interview. Udah tu ila endang sigi begitu magang-magang kelebih agi enti baka HR sida baka ba Singapore munyi ku iya ba Philippine utai jauh deh. Ya. Ngambi kita nemu tu lah interview yang sebenar-benar. Ukai kita meda malam tu ukai semina kita meda podcast sebenar ya. Ngambi kita nemu tu lah cara interview yang sebenar-benar. Ya. Betul. Betul. Dalam dalam masa nya ngagai uh, bala peninga semua bala apai indai enti kita ka nanya soalan tanya aja nadai salah. Laban kita bisi temuai ke benung gawa enggau sida Shell ditu. Nadai salah sida bekunsi penemu, sida uh, sharing bekeni sida uh, ngepun sampai ke sida masuk, bekeni sida uh, nya nya kebuah soalan kami lebih ngagai bekeni sida uh, ngepun ke dulu, bekeni sida uh, interview, bekeni sida masuk. Ngambi ke nyadi contoh ngagai kita, ngambi ke nyadi um, guidance ngagai kita lah sebenarnya cara-cara nya. Bekeni sida iya bulih kereja, bekeni sida iya ngiga alai endur kereja, kena iya. Nya tujuan kami ngaga podcast, sida ulih sharing mega penemu sida iya. Terus ke Don. Okey. Okey. Nyadi aku nanya soalan siti da ga iya ari aku lah. Namu ari sida bukai lagi. Nyadi ngenang ke seduai tu tadi kira ke mujur enda ba school mujur ba kerja pan mujur amat ne bisi uhh bisi melintang mimit tang tak iya sisi lah utai ke jai nya tadi. Nyadi nama pesan seduai ngagai sida sida bala kaban ke bedau tinggal ba IKM uhh ngagai sida ke ambih pom lima nya tadi uhh. Ngagai sida ke baru mikir ke dini alai ka nyambung sekula laban ditu benung buka uhh universiti universiti awam tauka uhh institute uhh latih uhh ngena teknikal tu deh. Nama pesan seduai ngagai sida eh ke baru ambih pun lima. Nibuh kira result enda manah nibuh result uhh kelalu manah ke ka ngambi uhh tu ka ngambi nya anang ngambi uhh sekul ke bisi PTPTN laban keburukan ne nya tadi 1% sebenar ukai enda manah berutang nyu ngutang dulu masuk sem satu approve approve PTPTN alu ngutang terus empai ambih sekula udah ngutang amat meh gaga bulih pelalung duit ne tadi amat oh nyamai ke kigang pejalai belah pasar bulih 200-300 ooh ukai main mansa kedai kupi cina. Ngenang aja lah nya ngelansa. Nama pesan seduai ngagai sida ke bukai lah. Kitai meri ngagai Andreno dulu. Dulu neh. Pesan ngagai nembiak AKM ke agi benung belajar uhh belajar manah-manah laban utai ke pelajar kita diatu nya. Baru baru mimit aja nya. Eh aku ngasai ke Betul. kami berapa minggu tu. Betul. Ya sepai aku apa. Betul. Nya baru terbuka ke mata. Ya, saya pecah ke buntak kena. Oh. Lagi sikit uh, nama kita lebih hari orang baka ti pandai ke area ti nanya kita anang yang madeh ajar pangan diri mantu pangan diri laban maya kitai kereja utai ke paling penting team works nya utai ka peda orang laban enti siko aja ngereja ngan nyadi utai. Betul. uhh udah nya tadi soft skill mesti ka atur uhh bejako depan cermin enda kurang maya ka interview Betul. semua. Betul. Nya setuju amat ko. Ya. Udah nya tadi ngagai sida ke benung ngiga sekula uhh uhh tanya diri empu sama ada kita nama ti minat kita, kita minat teknikal ka, kita minat uhh utai bukai ka. Tapi uhh pendapat aku personal lah diatu kitai nentu ulih ngira minat enda dik dunya kemaya hari tu. Betul. Uhh aba kitai nitihka market pasaran nama ti baka ba Bintulu tu sigi more to engineering mayuh kilang mayuh tau mayuh nya tau bah. So pikir manah dulu sebedau nyingkir ke kaki ngagai uhh utai bukai. Yang paling penting ti ulih anang ngagai utang dulu laban udah habis sekula beda temu ulih lalu bulih kerja. Baka aku habis sekula nyu setahun setengah menganggur enda menganggur kerja kediri dulu. Nyu pedih bah. Uhh uhh pelaba aku mayuh ga orang enda nentu nemu pasal AKM suba tapi diatu nyu mayuh pendedahan ari media sosial semua so nemu orang. Arap ke bala rebak baru ngaga pilihan ke tepat nya lah ngajar aku. Uhh Stephen. Pulai ngagai Stephen ga sama ga saut tanya nya tadi meri nuan nyaut ke utai ditanya ku nya tadi. Au. Ngarap ke sida ke baru lepasan SPM tu anang milih lah meda baka IKM tu bisi duit ti. Sijil diploma. Anang milih lah ke kitai. Ari sijil pun ulih. Mayuh agi bida ari sijil. Deh kitai masuk diploma lagi pun kitai ulih transfer kredit lagi. Kurang mimit lah kelas tadi. Cuma kelas hands on lah mayuh. Anggih kita ke baru habis belajar semua. Eka benung ba IKM din, bala kaban-kaban din teruskan perjuangan semua. Anang anang pelintir-pelintir. School school manah kita. Terutama iko kawan rapat ko lah. Leonard Prosper. Seniko lah. School manah-manah ya dia tau bedung LI ba Semenanjung din lah. Ngagai sida ke udah habis ari baka school teknikal ke universiti nya. Anang putus asa enggau kerja. Giga aja kerja. Anang milih lah mula-mula. Ataupun ka kerja baka bond, kerja kediri, welding, sangkau uduk semua. Ah. Anang milih. Okay, nya aja lah. Jadi aku pulai ngagai dia kan. Nadai tanya aku agi. Nadai tanya bukai ngagai duai. Nah segi ran senai malam tu kita segi randau diri senai baka sama lah. Cara podcast kami kami tiga tu nah segi randau diri. Keterubah iya nah segi ngambi ngambi ke bala apai bala indai ngambi ke bala nembiak sida tebuka runding ke batang anda. Laban kitai mari kitai bisi berandau enggau Tuan Michael Janggi kitai iya madah kini ka belajar nyadi nyadi sehari tu kitai deka madah sida tu alumni ke udah udah nama tu udah mencapai siti level siti tahap ngambi sida nemu ngambi sida nemu baka bekunsi ke seduai malam tu chukup manah baka ni ka ngiga kereja baka ni ka chara ngulihka kereja baka ni ka nama tu uhh palan alai ngiga kereja baka baka Andrino madah iya ari Facebook baka Stephen madah ari ari lecturer mega. Tu ka temu kitai keni chara ngiga kereja laban kemaya hari tu mayuh orang enda nemu sebenar iya. Bila abih belajar kitai enda nemu dini tunga kini ka ngiga semua ngambi sida tebuka runding tu meh chara iya. Udah nya bekeni interview proses semua nya tu utai ke patut patut ditemu kitai. Emm. Betul. Dia dia tu dia tu mayuh mayuh peluang leh. Mayuh peluang dok minta kerja. Mayuh peluang ke ku nya tua nyamai alu segenda genda iya belah telefon belah Facebook tua. Enti iya ukai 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 nyema ke enda. Maya aku suba empai bisi Facebook penuh ngiga kerja. Nadai. Tak ngai sigi nganjung tubuh puang tubuh pungkang mai ngemai sijil ke gembar tulang nganjung diri ngagai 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 kilang tadi. Nya meh. Ya aku lah ya renggat aku meh nya. Endang sigi pedih lah ngenang ke diri empu laban empai bisi uhh media rama mung setu empai ulih kaban ke nadai mayuh telefon pun ngena telefon telefon manuk agi meh nya telefon manuk mah aku nadai entu ulih empai bisi rangkaian 4G 5G ke diatu nya. Diatu nya meh. Semua ba ujung jari diatu. Nya ba ujung jari. Ba ujung jari. Nya alai tentu keling ditekan kitai uhh nama nya website ke ditekan kitai nya tadi betul endang amat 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 uhh sigi sigi muka pengawa puang. Kadang kadang laban orang ke maya hari diatu uhh salah jako seleka ndai enggai enggai nyebut kompeni kompeni ni lah. Kadang kadang sida nyua nama kompeni ngulih ke sijil kitai kena sida apply utai bukai. Enda sesalah kena apply tender, apply utai bukai. Au nya ke dikenggai ke kitai sebenar iya. Tua nyu terantik rantik ngapa nyu dunga dunga sampai nyu tarik nyu setaun dua taun udah ga musim covid nya ke kenggai kitai tentu ke link nya betul lah sebenar iya. Au tentu ke tua betemu enggau orang betul ngambi sida bukai nyeri meda. Au enti tua forward link nya tentu ke nya uhh link nya amat amat betul. Eh ke selalu sebut orang selalu didinga tua enti enda pasti jangan kongsi ka. Tak ada baca tu aja. Tapi anang anang share aja. Tapi enti tua amat nya betul senang sigi uhh kerja nya amat bisi tau tua madah ngagai kaban tua. Nadai salah. Ngambi kitai kitai uhh tu sama sama bela mujur sama bela mansang. Ya ari aku lah nya. Igat deh. Aku setuju nambah mimit aku setuju pasal Facebook semua. Baka baka kitai tu enda kitai betag tag kaban, baka kitai uhh share link nama semua enggau bala kaban laban Facebook tu chukup nyamai diatu deh. Baka baka diatu kami uhh Igat enggau Bosley tu bisi 12k ke diatu. Jadi nama-nama utai update kami dia ngambi kita bala bala bukai nemu baka tadi uhh keterubah randau kitai kami share pasal moratorium uhh baka ni ka uhh ngagai sida bala bukai ka apply moratorium nya. Udah dalam masa sama kitai bekunsi pasal uhh pengawa ka nyadi cikgu uhh pun start ari sehari tu. Nyadi utai info-info begitu ke patut da nama tu di dipeda bala kitai lah sebenar iya. Kaban kaban sama kaban nya sida kadang-kadang sida tag oh tu sanu bisi kerja kusung. Udah nya tag sida iya kadang-kadang nulis nama. Nya sebenarnya chara kitai nulung bala kitai ngiga ka kereja lah. Ya. So sebedau kitai ka badu li, aku ka nusi ngagai seduai iya. Aku ka nusi ngagai semua kitai ke ninga. Aku ka nusi ngagai apai indai sida iya. Ari semua randau-randau kitai ke udah-udah, aku ka meri 5 tips. 5 tips ari kejayaan seduai udah dipeda aku. Aku meri conclusion lah. Laban aku ngajar seduai ukai dia, ukai kemari. 5 taun seduai udah dipeda aku. Jadi dalam 5 taun nya aku ka meri tips tu utai ke dipeda aku ba seduai iya arap ke nyadi contoh ngagai sida ke bukai lalu arap ke seduai dia ingat ke 5 tips tu mega. Laban tu bila aku meda kita berandau aku terfikir ke lemi tu. Kejayaan seduai. Nama kebuah seduai tau diambil Shell? Nama kebuah dalam beribu orang seduai antara orang terpilih. Tidak ingat salah aku asal ke 58 ikut orang terpilih nak mayu. Duai antara orang ke terpilih aku beri tahniah, aku beri syabas. Semua orang bukai bisa terfikir yang sama. Tapi duai bisa ngembuan lima itu itu. Yang mungkin ada ba orang, bisa ba orang, aku nak pasti. Tapi utai tu daripada aku sebagai pengajar, tu ikhlas dari aku. Tengah lama tu aku ngajar math, beri makan math aja. Atau tu pendapat peribadi aku lah. Tahu mega jadi resepi ngagai orang bukai. Keterubah, dalam ruang bilik, dalam ruang penghidup. Penghidup apa indai seduai dek, ngau seduai mega berbahasa ke apa indai. Nanti nuan berarti ke dalam penghidup seduai, apa indai dua sangat kiruh. Nanti Stefan, apa indai ya ngajung ya ke IKM. Aku ingat, apa indai mesan aku, igat, dulu nuan ngajar ke Stefan, ngambil ikat belajar. Sama mega Adriano. Adriano selalu pada aku semayang apa indai. Jadi dia aku meda pengiruh apa indai seduai serta duai empu pan berbahasa ke apa indai. Ba dalam penghidup kita, ti kita maneh ngau apa indai, apa indai pemaneh ngau kita, diri menyadai, enti nu nu meda. Orang ke komen-komen seduai dia nya tadi, Stefan ya, bala apai, bala indai, bala menyadai ke komen, support duai meda podcast baka malam tu, bala kaban seduai. Jadi pertama pada aku sukses kunci kejayaan kita ari ruang bilik. Nuan empu, apa indai empu. Kesatu, kedua, dua itu tadi namanya maneh begulai ngau kaban. Lepas aku ingat ke seduai dia ba AKM namanya maneh begulai ngau orang bukai lah. Nak nemu nak jako kasar riben orang nundek kita mayuh. Oh, entreno pada kadang oh, bakal celum contoh deh. Bakal don tu selalu dak orang celum deh. Tang dak ngambil hati laban kita ingat kita kaban. Lepas kita begulai ngau ngambil hati. Ha, jadi prosesnya duai maneh begulai ngau orang bukai sidak ke induk sekelas menuan kini bisa maneh go bala kaban senentang nama te kena uliah kita ini kuliah kita kita dulu. Lebih lagi duai dia Bintulu kadang-kadang kita itu bisa bala kaban kita tu sehari pemakai. Dia aku selalu berarti kedua. Duai dek laban duai ngasai duai bisa duai nyawuk orang bukai mega. Mega. Pemaneh duai dek begulai go bala kaban. Kalau nombor 3 kita juga ingat sekejap. Kita beri nanti bukan ketegal kita bisa tang kita laban kalak ngasai kena dai. Betul. Jadi dia aku bedak seduai laban duai orang Bintulu kadang-kadang duai mesti nulung orang bukai. Mungkin duai nak perasaan dalam utai kedegaknya. Tapi aku sebagai pengajar aku bisa berarti ke nama utai tulungnya seduainya ngagai orang bukai. Ya ke nombor 2, nombor 3 aku nunjuk dulu gambar ngambil seduai ingat. Oh. Ni yang tadi. Mesti ingat gambar sah. Oh. Nah, aku malam tu ikhlas aku. Okey. Nanti nuan ingat, seduai bisa kalau udah nulung aku. Ingat boy? Apa maksud magiang malam tu ah? Okey. Nanti bala ke sidak ke medak ke gambar tu, tu. Seduai tu li, seduai tu antara orang ke aktif ba AKM Bintulu. Okey, bukan aktif dalam segi pengawal, tang nanti nuan bedak seduai aku dalam berunding dua ya tadi. Kitai mesti idup tu mesti ka aktif. Enda tau kelalu lepe-lepe kereja pengawa, mesti ka aktif. Nyadi maya aku aku tu laban selalu ngatur orang persembahan maya convocation aku belama meh ngatur lagu apa semua. Enti meda tu Adriano tu orang ke asuh aku nyadi bos meh nya. Dek ngadu ke aku laban aku maya nya 2019 lagi sibuk. Aku maya nya benung nembu ke master aku laban aku enda ulih begulai enggau sida. Sida iya tu meh selalu nulung aku. Enti nuan meda ke main gitar nya tadi Stipan nya iya. Sida meda gamal iya. Sida tu bila di bila orang pengajar bisi minta tulung apa semua sida duai tu antara orang ke volunteer. Sekeda orang kadang-kadang nibuh kadang-kadang deh kitai tu ka meri pemakai tu kadang-kadang sanu kitai ke ngangau lari laban takut dah suah. Minta buat lah tapi amat nyadi aku sebagai pengajar selalu ke nya. Enggai deka engka tu nya kumbai orang ngangkat bangku tu lagi. Mayuh orang ke nya. Jadi aku meda seduai iya ari sijil duai iya sigi orang ke okey padu ja. Seduai iya tu sigi mayuh mayuh nulung lah. Mayuh lah aku uh, tu antara gambar-gambar atau video kami mimit. Tu. Bisa disimpan aku lah. Jadi ke pengingat. Adreno jadi pengiring. So enda lah aku untung mayuh nya. Mayuh lah pengingat maya nya aku, aku nama nya ulih mai bala sida ke indu pan ulih main gitar maya nya. Nyadi kitai ka mesti ka mayuh penemu lah mesti ka serba boleh munyi ku Jendro tadi ngadu ke sangka udok penemu mesti ka aktif dalam runding serta pengawa. Nya ke nombor 3. Nombor 3 aku nuntut dulu. Ramai mimit ulih kan? Aku kan ramai mimit. 5 kakak nuan nambah dalam salah. Nambah mimit dia. Okey. Ngambi ngambi ngagai bala semua nemu lah. Sebenarnya baka pada higat tadi daripada mula sijil sampai diploma selalu nulung, selalu mantu nama semua. Utai tu sebenarnya automatik nyadika habit kitai, nyadika kitai empu habit udah nyadika attitude kitai sebenarnya. Enti kitai ari pun kitai enda sigi selalu ngelarika diri enggai enggai nya enggai nya sampai kitai kerja ila utai nya nyadika habit kitai. Sebenarnya. Ngambi kita ngambi kita nemu uji peda ke orang bukai nama kebuah sida iya enda mansang enda maju nama semua tauka enda tulih kereja ukai ketegal sida enda nemu tapi attitude kitai tu paling penting. Laban laban orang deka meda attitude kitai tu lah laban tu baka seduai baru ngepun ke kereja enda gaga manah manah nama ke gaga duai ba IKM suba gaga bayar kereja. Reti nya anang anang enggai. Taja pen kadang-kadang utai nya ukai oh sana tu ukai tu pengawa aku, tu ukai pengawa aku. Kadang-kadang tapi kita mesti ka meda SOP mega lah. Ukai kitai uhh nama munyi ku orang nitih ngapa enda. Kitai mesti ka meda dulu enti baka endur bejelangkit munyi ku orang working working at height kita mesti ka nemu nama SOP iya. Enti baka confined space tu tadi kita mesti ka mai uhh multimeter mai ka utai kena ngecheck uhh gas dalam nya. Kitai mesti ka nemu utai tu semua. Ukai mina kitai uhh ngereja pengawa nya tapi Nama tai ka padah ka aku, attitude ke baik duai ari sijil ari diploma tu baik terus maya kereja laban orang deka merati kitai. Kitai enda perasan sebenarnya. Kitai tu kadang-kadang gawa kitai enda berasai orang butai orang bukai merati ka kitai. Kadang-kadang bala supervisor kitai, bala bos kitai orang merati kitai gawa. Ari nya kita deka meda ila peni nama tu uhh bisi peningkatan dalam uhh gawa ninggi pangkat semua. Ari nya orang merati kitai. Baka aku empu lah kadang-kadang enti aku ngasuh staff aku gawa pun sama, aku deka meratika mayuh macham utai peda aku. Kadang-kadang uhh meri utai ke task susah, baka ni iya bepikir, meri tu susah. Utai tu sebenarnya endang sigi uhh baka seduai udah teleba lain. Udah teleba ngaga utai nya, udah udah nemu ngaga laban experience duai gawa uhh maya gawa, experience maya belajar. Kena magang-magang maya duai gawa diatu. Nya chukup manah sebenarnya. Nya nya laban aku meda ari video pantai kitai nya aku oh beketu chara iya. Attitude nya paling penting lah sebenarnya. Okay, teruskan dengan nombor 4 ni Gat. Aku minat nambah mimit dia. Nombor berapa tarik nombor 3 ka? Nombor 3 tarik. Tarik nombor 3. Ah, nombor 4. Aku bila tu mostly interrupt aku nyu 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 tanya aku. Ada interrupt tapi ya. Laban kita aktif dalam runding serta pengawa kita enda ko ku. Baka nuan ngereja pengawa dalam runding dalam pengawa kita, kita mesti ka aktif. Da nya ke lumur 4. Berkat idup kitai selalu berusaha. Walaupun kitai ari baruh, ari sijil, kitai bisi berkat. Kitai sedia berkunsi enggau orang berkat. Mayuh orang kadang-kadang orang ke mujur enggai bekunsi enggau orang. Baka seduai sehari tu. Even aku mai seduai baka semester sigi tadi pun enda disempat diceritaka aku. Volunteer ka share enggau orang. Kadang-kadang orang ngumbai bila kita share enggau penemu kitai enggau orang, kumbai nama nya oh enda ngia lebih ari kitai. Tang orang ari baruh tu mayuh udah dipeda ku sida iya suka bekunsi enggau orang. Baka seduai, seduai ari baruh. Kami tiga ke datas ke seduai ditu ke berandau enduai, kami tiga bermula ari baruh. Ngambi kita sida nemu. Nya kebuah kitai bisi berkat dalam pengidup kitai. So, enggau kelima terakhir, kelima terakhir nama kebuah rezeki nya datai tumu ngagai seduai dek, seduai dek bulih palan ke manah. Lumur lima. Lumur lima tu lucu mimit tapi pasal aku endang patut Petara meri seduai dek rezeki. Nama kebuah Petara meri seduai dek rezeki ke jampat ngambi seduai dek kawin tumu. Laban seduai dek bisi pangan. Pangan oh. dua Reti nya okay. ja bisi tawing lah. Dua-dua bisi tawing. Bisi tawing. Oh. Nya kebuah Petara meri rezeki ngagai seduai dek ngambi seduai dek bisi pengidup, ngambi seduai dek bisi rumah tangga. Lalu nama udah dua dua deh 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 ka nyedia ke diri. Nya kebuah rezeki ari Petara nya sigi bisi. Selalu ku berati ke orang ka bulih rezeki tu giga meh pangan. Au. Aku suba pan enda berunding ke ka bebini. Tang bila aku bebini amat betul rezeki nya mayuh. Tu antara lima tips ke dikunsi ke aku enggau seduai dek ngarap ke orang bukai pen ulih beguna. Tang utai nya dipeda aku pengelama aku bulai enggau duai 5 taun ari randau kitai tadi aku take note lalu nya utai deka dikunsi aku lah enggau seduai dek. Nya aja ari aku ni. Seduai dek lah. Igat sebedau kitai nama tu ka ngujung ke randau kitai. Ambi ambi seduai nemu ambi seduai meda nama tu komen bala bala semua. Bisi bisi. Oh ya, enda sempat nak berati ke komen mayuh mat. Bisi lima iti komen ari nya ngambi duai sama meda. Okey, ari Semah Panduk Steam. Ah, Semah tu Panduk Steam. Okey, selamat lemai manah amat randau kia aku mega besampi ke kitai Dayak anak Dayak enti pulai ke rumah panjai lempung meh ke mulut kitai ngemai bala anak kitai serumah ke udah habis belajar form lima nya ke minat. Aku enti pulai ke menua sigi selalu ngelalau bala anak kami rumah panjai ambi sida berani pansut ari menua, betul manah nya. Nya penemu aku ti aku siti tuan. Gaga aku meda anak kitai Iban beru begini tu. Nya penemu aku siti tuan, gaga aku meda anak kitai Iban berutang 200-300 sebulan bebeli ke motor, motosikal, kerita dikena sida laban nya meri sida tanggungjawab bertanggungjawab sereta nemu kereja tu perlu kena beridup. Betul. Betul. Enti kitai nadai komitmen, kitai enda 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 boleh berunding kitai. Betul. Ya. Setuju. Ya. Okey. Meri ke dua dua hari baru lah. Ngambil dua sama meda mega. Komen. Okey. Ari Raymond Mon. Okey ya. Memang cukup manah kursus ko ya. Kursus kemahiran tu. Okey. Laban graduate ari IKM, IKBN, Kiat Mara, ILP. Memang manah agai bala lepasan SPM. Laban ku ari ex-student IKBN terus kerja bidang industri pengajar perkhidmatan JPA. Oh, si tu antara siku pengajar kitai tu. Tu tu kawan aku teli. Suba ka dia aku bisi aku ngambi gambar iya. Iya tu ari SKM, ari SKM ari Sijil, dia tu nyadi pengajar orang kulinari pasal hotel semua. Tu kawan aku teli. Oh, okey okey. Manah manah. Ya. Baru ingat ke. Okey. Okey. Terima kasih. Okey. Teruskan. Manah. Okey, tu kita bisi hari baru agi. Hari nyampai ente bulan. Ha tu hari cikgu kita kemari. Hari pengajar kitai, Cikgu Michael Janggi. Selamat lemai ngagai semua. Ulih seduai bekunsi ke projek tahunan akhir ke digaga seduai maya ba IKM Bintulu suba. Ah. Agi bisi soalan. Ulih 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 nampung mimit? Minta seduai nemu. Ulih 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 ulih. Oh, okey okey. Aku dah nanya mimit aja ke? Oh. Kelansa ke mimit aja bekunsi ke projek tahunan akhir. Sekali kedua begulai ke sekali kedua nak nak sama team main ya? Kan ya. Ya electrical. Nak sama lah. Okay. Okey, okey. Nah, kita nanya Stephen dulu bekunsi ke projek tahun akhir. Nama gaga? Final project sebab FYP kami ngaga motor winding machine. Ya ulih winding motor kediri. Ya tanpa tanpa apa nya kira baka manpower lah tanpa baka nya ya nya automatic ya. Oh, ari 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 ya berpusin kira ya generate power. Kenya lah. Oh, ya ya winding yang empu barotor. Oh. Ya baka ya automatic lah. Ya ngena Arduino. Oh. Kira free energy lah, free energy lah. Arduino nya okey okey tanya ke Raspberry Pi punya ke? Raspberry empu. Ha? Arduino, ya chip lah. Ya boleh control. Ah. Ya Raspberry empu ya. Raspberry betul. Aku mesti baca pasal Raspberry Pi, Raspberry lah. Arduino nak mesti aku baca. Okey. Don, tanya soalan pasal mechanical. Ana nah, kita terus ngau tanya tanya antara. Penyanyi rendau lagi. Penyanyi rendau. Okey, ngagai Arduino nama projek akhir tahun dan subak. Alternative cooling water system. Cooling water system, okay. Powered by solar system. Oh, cooling water system. Oh, free energy. Dua-dua free energy. Cooling water system powered by solar lah. Kini nama tu engkau bisa boleh cerita bimbing leman solar, ia mesti kat nama tu convert yang buatnya inverter. Ini kini gagak? Jadi tujuan projek ku tau. Kena orang ke rumah kena ada ikon kurang mampu kan panas cuaca kedai. Garisan Katulistiwa tau. Jadi takungan air di timur. So bila bisa sensor ngena Arduino tadi meh set ngena. Oh, okey. Bisa pakai jenis sensor kena. So bila hangat dia set dia ba engka dia ba atas atap din tadi sensor tu tadi. Bila panas so pump akan ngepam air dari tangki ke apa ke, dia akan membasah ke bumbung rumah kita. So bila suhu ke dekat kitanya udah tercapai, so air akan padam. So semua tenaga ke kena ngasuh tetap jalai dari bateri solar bagai lah. Solar tadi masuk ngagai kena kena buat bateri. Masuk dengan bateri lah. Nak direct bateri lah, bisa kita sikit kena convert. Inverter. Inverter. Ya. Betul. So sebedau aku ngau sebedau final project tau. Sehingga dah dulu siap projek aku. Kami tiga, kapan aku tiga ikut kami tim. Siku Indo Riko laki, laban ngau inovasi Borneo Festival apakah nengatku ba Mukah ngau ba AKM po sige boleh projek aku tadi sige boleh Perak, sige boleh Gansa. Oh, so dah siap tu mana? Semeka lah. Mayo mantau banyak. Kami sebedau gua pertandingan semua, lepas bedau siap lah. Mesti siap dulu sebedau pertandingan. Tak stres lah, pressure dengan segi pressure banyak. Utai bedau nyadi semua. Sampai bedin pan lagi bisa masalah. So puji Tuhan, utai muju magang. Sampai ke final project, okey magang. Dari bantuan bala pengajar, ada bala pengajar tu saya laban. Ya. Betul. Aku rindu pasal solar tu sebenarnya. Laban aku selalu ngau orang camping. Tapi penemu solar tu aku rindu sebenarnya. Laban ya uliah dikena kita rumah panjai. Terlebih ke menua kita jauh hari karan kita boleh kena setengah. Maya anu gelok. Sorry. Maya terus. Maya ba mukah tadi. Asai ke bisa siko laki orang luar atau orang luar datai. Yang kami kiau. Yang ada yang maneh atau ke nanti kena ba sarang burung walit ngau ba rumah cendawan. So ya kembali sistemnya banyak. Ya kembali sistemnya yang kami nombor semua. Lapan ya pan backgroundnya ya bisa ada background aku nanti ingat tapi ya kalanya di juri untuk inovasi. Oh okey. So, beragama apa segi agama orang kreatif agama yang banyak. So iya bisi sarang burung eh sarang rumah cendawan kah. So iya minta kontak semua. Tapi nadai ga ngiga ke telenyau kini nombor. Iya ka iya ka meli nya. Iya sanggup mayar berapa ku iya nganu. Sistem nya betul. Ya. Betul betul. Betul. Manah manah. Sebenarnya dalam masa kita ngaga inovasi laban kita enda enda berasai sebenarnya kadang-kadang bala bala nembiak sekula tu ngaga projek tu semina kumbai sida iya kum uh, dikena uh, projek akhir lah ngambika sida ulih uh, nama graduate apa semua tapi dalam masa sama inovasi ke digaga sida tu ulih dijual ba luar munyi kepada Adriano tadi ulih dijual ba luar ulih uh, lebih agi kita ditu bisi Facebook bisi nama-nama kita just upload ja uh, kita empu projek nya dalam Facebook dalam YouTube orang meda nya sebenarnya ulih ulih jual ulih digaga pattern mega ngagai harta intelek lah lebih agi kita menua ulu bekeni kita akan ngena solar tu bekeni ka uh, convert ari nama tu ari DC ke AC 120 ke 240 voltage semuanya aku lebar rindu uh, tengah ada camping kadang-kadang uh, mai solar mit solar panel kena ngecas tu mimit dah voltage nya lah aku bisi simpan semua ba kereta pun aku bisi inverter kena aku ari uh, kereta pun inverter dia convert ngagai laptop aku kena kadang-kadang ti direct nak ulih ada so aku bisi inverter aku standby dan aku sigi standby utai kita lah ba menua ulu dah sigi cukup guna utai tu lebih agi kita ulih ngena uh, elektrik ulih ngena telefon ulih ngena munyi kia ngena nama sarang burung ngena uh, nupai-nupai utai cendawan nama semua cukup manah sebenarnya mina mina ba Malaysia tu uh, utai ke ngena solar tu mana nya ja ma sebenarnya ma ma ma, ma cukup ma uh, uh. Aku udah udah berati ke begini orang agak rumah semua cukup ma teknologi tu tapi cukup manah. Ya. Cukup manah. Ya, Okey aku, aku betul. Aku kan terus ke maca tidak komen. Ambil ambil dua yang meda uh, bakal malam tu komen orang bukai. Oh, nang awak kini aku lebih mimit tau. Nu nambah tau. Tu, bos kami tu. Okay, kita bisi hari Lamit Mong yang pada good conversation lecturer. Okay, good conversation lecturer expert ngau ex student. Okay, terima kasih ngagai kaban Lamit Mong tu tu. Nang segi bos, tuju bos kami dua ya. Ah, nya ya, cukup pandai. Nah, okay. Nah, bos sudah pansut dia tok lapar deh. Yang tuju asal berkongsi lah sebenarnya. Ngambil ke bala bukai terbuka runding bala pindai mega laban kita ngasai suba susah deh. Jadi ngau perkongsian begitu lebih ke bala orang udah muju baka kita semua tu. Tu lah jadi contoh. Tu lah jadi guidance, jadi teladan bala bukai lah kenya ya. Okey. Tok bala kaban tu bala aku. Hendrik Joe, idola pan ngau bon ko ya. Bala kaban tu ente nemu nama kenya. Okey, kita okey bisi Raymond Mon yang ada amat cukup banyak kursus pakai SKM, DKM, DLKM, ba IKM, Giat Mara, IKB, NLP. Manah agai bala lepasan ngambil kursus kemahiran Malaysia tu. Laban dia tu berguna anda ke pengawal skill ba industri, betul. Lebih lagi kita ba benua Bintulu tu dari segi dikategorikan orang kawasan industri, hari sama laju ni terus gagak orang. So peluang kita nak cukup mayuh sebenarnya. Laban ku hari X, okey, ya madah. Ya bisik ngasai cukup mana dia tu kerja ba bidang kemahiran ngajar ba sistem pendidikan. Tu ya kaban nu tadi tu kan nak? Ya tadi eh. Ya. Dia ngajar. Betul betul. Kita last bisik komen last kita hari Rwanda Tuah yang ada good inspiration, betul. Aku setuju. Tu lah sebenarnya dari kemarin kita berandau pasal begini kat belajar. Sehari tu kita main orang ke udah mujur, alumni. So tu lah jadi ke inspirasi kita lah munyi kurang. Ngambil ke kita tidak tu, tu lah dalam kita berandau, dalam kita ketawa, dalam kita bertundai. Tu lah inspirasi kita. Ngambil ke jadi contoh munyi kurang. Okey, aku tu banyak kan. Aku beri baru ni. Okey, aku kan. Ngenang kenyak tadi, mujur nak lah seduai dengar aku hari randau ke dia tu. Jadi jakok ke penudi hari seduai, engkau bisa pesan peminta kini, nak lagu peminta nadai kita, nak minta lagu tu. Okey, okey radio. So kita mau puak hari Stefan dulu. Pesan ke penudi. Pesan ke penudi. Okey. Ngagai bala sidak ke ba IKM ni tok ke benung belajar. Belajar apa pandai au. Kami ulih nyadi engineer kami sida Andriano tu ila. Anang main-main lah. Udah ke baka sida ke last sem maya FYP ga amat. Mesti serius. Nya adalah wajib untuk kitai last maya kitai penudi kitai pengabis belajar. Ya ya. Ya amat. Amat. Okey, kita pulai ngagai Andreno. Okey. Tu bai bendar meri terima kasih ngagai kita tiga laban udah invite kami duai ya sharing sepeka ke sehari tu. Sigi manah lah program tu. Uh, nya meri besai terima kasih ngagai semua bala pengajar seniko ngajar matematik taja mangah-mangah. Taja mangah-mangah nato lawan lalu nama kelai yo. Mesti tumu. Kena ya kita. Dia lawan kena hukum terus. Oh. Nya tadi ngagai lecturer di paman aku uh, Semai sigi sporting BP ipa aku duai sigi sigi empu. Udah nya madam madam bala madam madam Bun ba Terengganu ditu uh, madam As uh, sesapa se madam Bashirah uh, se Muhammad sigi sporting empu se ada Sabah nya. Uh, oh, bala kaban ke meri moral support eh ke nemu maya kami kena pilih interview madah good luck semua nya. Terima kasih ya. Ke bisi komen ditu datai. Terima kasih ya. Uh, nyadi nya aja meh ari aku. Harap Tuhan berkat semua kitai. Amin. Bah. Ya. Manah. Terus manah nah dekat jako Andreno enggau enggau Stephen nah. Terus kigat ya kena penutup kitai. Ya. Okay. So, pulang kigat kitai. Oh, kigat nutup. Enggau tu kami tiga menyadi lah. Kami tiga menyadi sehari tu. Igat, Bosley enggau Adun. Meri besai terima kasih ngagai Stephen enggau Andriano laban seduai sudi ga begulai enggau kitai ba podcast podcast jaku Iban baka ke malam tu. Seduai deh bisi limpang, bisi awak begulai enggau kitai sharing lebih agi ngagai bala-bala kaban kitai, bala sida nembiak ke rebak mungkin benung ka milih palan pelajar laban topik kitai sehari tu bekenang ke kus kemahiran kus kemahiran tu nyamai bulih pengawa, nyamai bulih kereja. Ngarap ke ari sharing seduai dek beguna ngagai bala mayuh baka ke malam tu. Nyadi enggau tu aku meri terima kasih ngagai seduai. Ngarap ke seduai terus mujur meh dalam kereja seduai sampai jemah ila. Lalu mujur mega begulai enggau indu tuai seduai lah. Bisi bisi awai aku meri 5 iti nya tadi aku naip aku meri seduai. Tanda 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 pengaga ati kami tiga Tanda tanda nama nya pengindu kami lah laban nya kebuah kami enggau yeah. seduai dek bukai semina ka meri tahniah laban kami gaga ati duai antara orang ke mujur ari pemujur seduai ke dikongsi malam tu ngarap ke orang bukai pan mujur baka kitai magang. Kira ke nya aja malam tu enggau seduai. Terima kasih. Oh, terima kasih. Terima kasih Andriano. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Bye. Selamat malam. Ya. Okey, bekejap meh randau kitai baka ke malam tu. Nu sedih aku igat. Sebedau kitai deka tutup randau, ni cerita pasal ka deka bacha nya tadi. Au, nya sebenar iya. Okey. Cerita ke nama ini tadi. Sebedau kitai tutup randau. Seduai jaku lo. Seduai jaku lo. Au, ngenang ngenang ke dua iku entara ngarap ke nyadi lalau ke tenggau kitai lah. Au, sida ke bukai ke benung belajar benung ngiga palan endur belajar uhh anang ngira oh enggai ngambi sijil baruh enda peda orang ka ngambi diploma terus. Tang result tu tadi SPM tang mekang mekang tak datas enda ga da baruh enda ga au enggai ngambi sijil malu da peda orang. Orang da bisi berumah enda bukai baka nya jalai ne pia. Enggai nyadi jalai ke nya tang laban jalai mesti berurun ari sijil ngagai diploma. Ya bah. Betul. Laban laban uhh munyi ke jaku lalau nya tadi laban uhh ke deka dilansa iya igat tu tadi uhh pasal siku nembiak aku enda ingat sapa nama sebut tu tadi. Iya deka macha iya deka macha nya laban iya ngepun dalam umur 26 taun nya. Dan iya ngepun dalam 26 taun reti nya udah udah. Enti baka kitai tu, kumbai orang laun lah ke batang enda. Udah laun 26 baru ka start enda. Sedangkan orang bukai tu start tumu agi habis SPM terus masuk. Kira kategori laun lah. Tapi taja pia laban pengeransing ati iya, laban pengeran ati iya empu, iya sanggup dalam umur 26 taun nya iya sanggup belajar baru ngujung ke tu mah hasil iya munyi ku orang. Agi kitai ninga nama tu. Bisi ba kertas tadi ga dua kertas. Dua lambar kertas. Aku gambar dulu ni. Okey. Ah nya ya. Tu bala kaban kita tu. Panjai tu baca dia tu atau ke galau pegila kini? Tahu ati galau pegila kini tahu mah. Kena intro, kena intro dulu. Aku au ngelansa aja lah aku neh ulih. Au ngelansa tau, ngelansa tau. Au ngelansa aja au. Laban okey terima kasih ngagai menyadi kitai Sylvester Sigi tu au. Iya tu belajar di IKM Bintulu mega sebedau tu. Iya belajar umur iya 26 taun. Baru iya start belajar ngambi diploma dalam Sama sekelas enggau sida Stipan tu tadi lah sama geng sida ngambi diploma dalam pemas teknologi kejuruteraan pemasangan elektrik. Iya tu bisi meri aku kisah pengidup iya. Dua muka surat, pegila aku kan bekunsi enggau kitai ba page manah utai dikunsi ke iya tu. Lalu mungkin pegila aku sayau aku ngansa malam tu sayau ke orang enda ninga. Depun tadi aku cerita manah amat mina aku ka ngelansa Manah mat inspirasi ke dikunsi ke iya lalu iya diatu kira ke mujur meh iya pun udah kira udah memayuh pengawa ke udah-udah kira ke tu meh pengawa ke baru udah dibulih iya antara pengawa ke manah meh laban enti nitih ke cerita iya tadi mayuh pejalai iya ambis STPM iya taun 2011 iya ambil STPM. Kira berumur meh tu belajar tapi ngenang ke cerita iya tadi Laban ati ka deh. Laban ati ka semua utai ulih mujur. Terima kasih uhh Semester Sigi laban uhh bendar amat iya terik nayep aku send aku. Aku pukul lapan ke lah ke aku ngena iya. Enda nyangka iya ke meri manjai-manjai cerita ari kenang aja. Manah amat aku so pegila aku akan menerbitkan cerita itu ba ba Facebook aku ngelansa cerita iya lalu ba ba live pun aku akan ngelansa lebih manah agi lah. Cuma aku kalau aku nak cerita iya. Baka cerita Rudy nya. Tapi ha. rindu cerita itu. Bila engke ke intro kita pegila ambil bala bala bukai nemu. Ya. Ha, intro maya pagi nya segudah intro aku lah. Ha, ha. Boleh boleh. Oh, Jadi ke intro. Terima, oh, terima kasih ngagai Sylvester Sigi laban udah meri cerita pengidup ya uh, ke peransang kita mega. Oh. Nya jalai. Ngagai seduai. Nama tu plan kita pegila lusa tau padah ngagai bala bukai kan. Oh, okay. So pegila kita bisi temuai randau ari pejabat SKMM di Kuching. Suruhanjaya Komunikasi Multimedia ke begulai enggau kitai penulung pengarah begulai enggau kitai. Oh, nya ya. Nuan bisi pegila dan? Nuan bisi pegila? Aku pegila neguai. Anu ngaga diri kerja. Nah, nemu. Aku ngai janji pila aku mesej dulu ti ku ulih. Okay. Aku nak ulih aku madah. Okay. Aku laban nya timbalan pengarah. Rindu nunde ya. Aku tu nunde raja aku tu nah. Oh, nya. Hari 5 mega kita ke enda ulih belajar ba palan-palan bukai, kita bisi Sentek. Sentek Sarawak. Sentek tu mayuh ba Betong bisi, ba Lundu bisi, ba Mukah bisi, ba Lawas bisi, ba Kuching bisi. Ngagai kita ke ka belajar, kitai bisi mega pengurus partnership bisnes untuk Sentek hari 5 tu. Pegila enggau SKMM, di hari 5 enggau sida Sentek. Hari 6 kitai agi reserve tajuk dulu lah. Ngelansa topik-topik ke ka dikunsi kitai ba podcast akan datai. Nya lih. Ya. Betul. Jadi ngagai bala kita ke benung mending ke kami berandau baka selama endang sigi sida lah yang enti ulih komen-komen kita dulu tu padahka nama ke deka ditemu kita madah kami nama nama tajuk patut dalam dalam minggu deka datai-datai kita ulih meri nama cadangan semua lah. Kami enti ulih kami ngenataika nya kami deka ngiga temuai kami deka ngiga uh, baka berkaitan dengan kerajaan kami deka minta lah minta pemendar mm. ya. Mm-mm. Kita ulih ulih meri tanya meri uh, nama-nama komen asal ke ngenatai ke pemansang ngenatai ke pemujur lebih lagi dalam kerja, dalam kerjaya pengawa besekula. Utai ke manah-manah nya meh utai kunsi kitai. Heeh. Kira ke penudi ari suai Dun enggau Bosli kena kitai nutup randau tu. Ari aku aku dulu. Jadi ari aku ngarap ke sida ke ambih SPM tadi patut nemu tuju kuing diri au. Enti tua ke ila lusa ka deriba bilun anang ngambi lisin bas tua au chunto. Anang ngambi lisin bas. Enti tua ka deriba lipan anang ngambi lisin motosikal tua. Tentu ke tuju nya jalai nya rurus sereta betul lalu ati nya mesti ka engkeman ditanam amat-amat sereta ari attitude sereta ari pengawa dikereja kitai mesti rurus sereta betul termasuk orang di sekeliling kitai nya tadi. Nyadi nya aja lah pesan aku ke malam tu. Okey nyadi pesan aku, aku ka nandu baru ngagai bala kitai dekat pengujung tu deka nandu baru. Nyadi keterubah tadi aku bisi nyebut dua info paling penting sehari tu pada 7 hari bulan 7. Keterubah iya pasal moratorium tadi. Nyadi ngagai bala kita kita tau start ari sehari tu tauka pegila ambi lah peluang deka ngambi moratorium tu. Semua ulih magang-magang rumah, kerita, personal loan ulih magang-magang moratorium. Mina kad kredit aja enda ulih. Tapi bisi tapi iya. Kita mesti bacha dulu laban bisi dalam tempoh 3 bulan, bisi dalam tempoh 6 bulan laban iya empu syarat-syarat nya. Enti kita ngasaika nya perlu, ambillah moratorium. Enti kita ngasaika kita ulih bebayarka kerita, bebayarka loan baka selama, anang ambi. Aa nadai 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 perasaan utai tu deh. Aa ngambika kita bisi runding nama patut ambi. Nya. Yang keterubah tadi pasal moratorium. Kedua tu adalah pasal selalunya kita bisa sebut pasal aku ka nyadi pengajar. Jadi Suruhanjaya nama tadi Pendidikan Malaysia pia. Oh. Suruhanjaya Pendidikan Malaysia sida bisi ngaga open online tu udah start 7 hari bulan 7 tang sistem server down. Ukai nama laban laban 18,000 7 7 702 18,000 lebih 700 lebih. Tu kelalu mayuh bendar iya. Nya sampai sistem tu no jam enda ulih. Laban laban ngagai bala kita ngambi kita nemu 18,702 tu adalah one off reti nya pengambilan nya sekali aja. Jadi kita ke benung begiga ke kerja beminat ke nyadi pengajar tu meh peluang kita buka dalam Suruhanjaya Pendidikan Malaysia. Ambil dalam nya. Iya ke padah kami tadi lah. Jadi dua perkara siti moratorium, siti pasal pendidikan. Ambil lah peluang tu. Tu lah utai ke nyadi 7 hari bulan 7 sehari tu lah. Ari aku ke penudi nadai utai bukai. Baka selama ti kita bisi nama penemu, bisi ka sharing ka, bisi ka minta cadangan tauka meri cadangan anang malu madah dalam ruang komen kami ngambi kami ngambi dia tu ngambi kita ulih sharing enggau bala bukai. Enti sapa-sapa kita ke rindu begulai enggau kami temuai mega ulih madah kediri dalam nya kami deka contact kita. Topik nadai milih mina mina anang politik semua anang lah. Kitai ngiga utai ke mansang ke nama tu kena ngemansang ke kitai ngiga utai ke kena create awareness kena ngangkat ke diri kitai sebilik apai indai enggau bala orang bukai ke nya ah. Kitai serumah pia peka ah. Haa. Nya aja ari aku igat ke penudi ah. Okey, terima kasih ngagai semua ke begulai enggau kitai ke datai ke komen, ke meda live, kita ke share. Terima kasih ngagai kitai semua. Au. Da nya uh, naka ke diatu page kitai li agi nama Ian enggau Bruce Lee. Nadai salah ila ila lusa enti baka adun begulai enggau kitai baru kitai deka nama ke page kitai Tiga Menyadi. Ngambi sida iya ingat. Udah tu kitai ngena hashtag Tiga Menyadi. Laban baru dah ditukar aku sehari nya page itu laban tu laban page aku mula-mula dia nya baru dah tukar nama enda ulih dalam tempoh 60 hari iya enda ulih tukar nama. Tapi kitai akan ngena trademark bila aku setau diatu Tiga Menyadi. Ngambi sida nyamai bila temuai ngangau kitai lelak ngangau ke Igat Bruce Lee Dun Tiga Menyadi. Nyamai orang bukai pun senang ingat. Oh nya adalah podcast Jaku Iban Tiga Menyadi. Lalu terima kasih ngagai Dun, terima kasih ngagai Bruce Lee. Kitai betemu baru. Terima kasih mega. Baka selama pukul 8 pegila. Au. Nya aja ari kitai ba podcast baka malam tu, betemu baru kitai pegila. Bye bye. Terima kasih semua. Terima kasih. Selamat malam. Selamat malam.